Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikatlo sa buwan ng Pebrero taong 2025. Mga kabombo Kester Nation, meron na lamang pong 78 araw bago ang 2025 midterm elections. Sa ating mga headlines, Vice President Sara Duterte pinagtibay ang kanyang naunang pahayag na kanyang seryosong ikinukonsidera ang pagtakbo sa 2028 presidential elections. Ilang aktibidad naman idinaos ngayon sa lungsod ng Maynila upang alalahanin ang ika-80 anibersaryo ng Battle of Manila. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology may paglilinaw kaugnay doon sa mga lumabas na larawan ng umano'y crater glow o pagbuga ng lava mula dyan sa Mount Canlaon. Si Atty. Rowena Guanzon at kanyang partido na P3-PWD Party List naghain ng mandamus petition laban kay House Speaker Martin Romualdez. Sa atin naman balitang karagdagan para sa police report, motorista sugatan sa nangyaring pamamaril matapos ang agawan ng motorsiklo doon sa Isulan, Sultan Kudarat. 3 persons of interest na identify na ng mga otoridad. Rebelde sa Panay naman hindi pa rin napupuksa ayon sa Philippine Army. Ang Dawla Islamiyah Mauti Terror Group naman target na mapulbos ng militar bago ang 2025 midterm elections sa Lanao del Sur. Sa ating balita sa ibayong dagat, nasa 55 biktima sa malagim na US plane crash. Na-recover na ng mga otoridad at natukoy na rin. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nagdaos ngayong araw mga kabombo ng ilang aktibidad dyan sa lungsod ng Maynila. Yan ay para sa pagunita ng ika-80 anibersaryo ng Battle of Manila. Ito ang pagsasama ng Pilipinas at Amerika kontra naman sa puwersa ng mga Hapones. Ayon nga sa National Historical Commission of the Philippines, isa ito sa makasaysayang sandali na lubos na nagpabago sa ating bansa. Ang labanan na ito na nagmarka ng hindi matatawarang tapang at sakripisyo ay hindi lamang binago ang pisikal na anyo ng lungsod ng Maynila kundi pati na rin ang diwa at katatagan nito. Partikular na naging sentro ng labanan ng Intramuros dyan sa naturang syudad. Kaya naman isang aktibidad ang isinagawa sa may area ng Adamson University upang alalahanin ang mga naging bayani ng naturang labanan sa lungsod ng Maynila. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report. Ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte maaksyonan na bago mag-break ang Kongreso ngayong linggo. Proseso naman posibleng idiretso na sa plenaryo ayon yan kay House Secretary General Velasco. May karagdagang report si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni House Secretary General Reginald Velasco na maaaksyonan na sa loob ng linggong ito bago mag-break ang Kongreso ang impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. Ginawa ni Secretary General Velasco ang pahayag bunsod sa mga puna na walang pag-uusad ang mga reklamo sa Kamara. Sa panayam matapos ng flag raising ceremony dito sa Kamara, sinabi ni Velasco na ngayong linggo na ang deadline para sa naturang mga impeachment complaint. Anya, hinintay pa kasi ang ika-4 na impeachment complaint na pinabilis na proseso o yung target na diretsyo na sa Senado. Pero sa ngayon, hindi pa naihahain ang panibagong impeachment complaint. Dagdag pa ni Velasco, nabigyan naman ng sapat na panahon ang mga magsasampa kaya kung wala pa talaga ay itra-transmit na ito sa Office of the Secretary General ng tanggapan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang naunang 3 impeachment complaints ngayong linggo. Sa tanong naman sa batikos parang dinidribble na lamang ang impeachment complaint, ang sagot ni Velasco, hindi siya marunong mag-dribble. Pakinggan natin ang naging pahayag ni House Secretary General Reginald Velasco. Itong week na to yung deadline talaga. We will act on it this week. As of now, wala pa eh. So, I think we have given them enough time. So,
we will have to transmit. Ang pahayag ni House Secretary General Reginald Velasco mula sa Kamara. Bomboan? Yes, Bombo Dennis. Sa ngayon ba, hindi na talaga humabol yung ika-4 na impeachment complaint sapagkat ito yung isa sa hinintay para umusad yung 3 impeachment complaint na initial na naihain last year pa, Bomboan. Tama ka, Bombo Dennis, pero ihahabol daw within the week bago sila mag-break, Bombo Dennis. Yes, Bomboan. Okay, so ang tanong kasi natin, ang concern natin, yung magiging proseso ba nito, kung pahabol ito, ay paano ito? Dadaan ba yan dyan sa kaparehong procedure din? Diretso na doon sa plenaryo? Ganun ba, Bomboan Ali? Mamaya kukunin natin muli mga kabombo ang mga update pa mula dyan sa Kamara de Representantes. Kaugnay pa rin itong mga development, lalo na yung usapin ng masalimot na impeachment complaint sapagkat may isang reklamo pa pala na inihintay mga kabombo, mga Kastar Nation. So antabayan na natin mga update natin dyan sa Kamara de Representantes. Karagdagan pang mga balita. Nilinaw ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na hindi crater glow kundi isang superheated plume ng abo. At yan yung ash emission na naitala nitong nakalipas na araw doon sa may bunganga o crater ng Bulkang Kanlaon. Ito, pinapakita namin mga kabombo sa ating mga nanonood sa Facebook Live. Yan yung inakalang crater glow sapagkat makikita mo naman nasa tuktok mismo ng bundok ng bulkan yung halos namumula na bahagi po ng naturang aktibidad. Ayan. So parang may ulap na namumula dyan sa may bahagi ng crater ng bulkan. Pero paglilinaw nga ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, hindi ito kagaya ng mga crater glow na naitatala doon sa iba pang mga bulkan sa ating bansa. Kagaya na lamang yung Mount Mayon o Mayon Volcano na pagka nagkaroon ng crater glow ay dahil nagkakaroon ng fountaining o kaya naman ay talagang dumadaos-os yung lava mula mismo doon sa crater ng naturang bulkan. Pero itong senaryo umano sa Mount Kanlaon, ito ay nilinaw nga ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, partikular na ng kanilang Monitoring and Eruption Prediction Division Chief na si Maria Antonia Burnas, na makarang maipakita yung mga larawan ay hindi raw ito crater glow at yan ay nakunan ni John Kimuel Laluma yung mga larawan at sinasabi ng PBOX na ito ay bahagi pa rin ng aktibidad at mainit na plume yung namataan doon sa tuktok mismo ng naturang bulkan. Ayon pa kay Bornas, Nobyembre pa nila naobserbahan ang superheated plumes na nagre-resulta naman sa tila pagkakaroon ng crater glow na bahagi pa rin ng pagbuga ng abo ng naturang bulkan. Nadidetect ito ng mga kamera dahil na rin sa kanilang infrared capabilities. Habang ang crater glow o yung banaag na tinatawag, nangyayari ito kapag may magma at yan ay malapit mismo doon sa bunganga ng bulkan o crater at lumiliwanag talaga yan. Lalo na yung pagka-oras ng gabi ay makikita ito dyan sa ibabaw ng bulkan dahil mainit ang volcanic gases. Indikasyon ito mga kabombo na magkakaroon ng lava flow o kaya lava fountaining event pagka ganon ang namataang senaryo. Nitong nakalipas na araw nga, ilang ulit nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon. Nananatili pa rin ito sa Alert Level 3. Ibig sabihin, bawal pa rin ang pagpasok doon sa 6 na kilometrong danger zone at pinalilikas pa rin yung mga kababayan natin dahil mapanganib pa rin at posible, lantad pa rin ang posibilidad na ito ay itaas sa Alert Level number 4 na nangangahulugan ng mas malawak na paiiralin itong pagbabawal sa mga residente mula dyan sa may paanan ng Bulkang Kanlaon. Sa dagdag pang balita,
Tinukoy ni Vice President Sara Duterte kung ano ang nag-udyok sa kanya para naman seryosong ikonsidera ang pagtakbo sa 2028 presidential elections. Sa isang pahayag nitong weekend, sinabi ng Vice Presidente na napapag-iwanan na ang Pilipinas ng mga bansa sa Southeast Asia at ng nalalabi pang mga bansa sa buong mundo. Nagpatibay naman ito sa naunang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte noong nakaraang buwan nang magtungo ito sa Japan at makipagkita sa mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho at naninirahan na doon. Ayon pa sa pangalawang Pangulo, nang tanungin siya kung tatakbo sa 2028 ay kanyang sinabi na seryoso niyang ikinukonsidera ang naturang pagtakbo sa susunod na presidential elections. Aniya, hindi na niya matiis pa ang kalagayan ng bansa at inihayag na maraming kinakailangang itama at ripasuhin para maging world class ang Pilipinas. Saad pa ng pangalawang Pangulo, kailangang maging competitive ng ating bansa doon sa mga karating na nasyon dito sa rehiyon at sa nalalabi pang mga bansa sa buong mundo. Bombo International News. Na-recover at natukoy na ang 55 mga biktima mula yan sa 67 nasawi sa US mid-air collision ng American passenger jet at US Army helicopter malapit sa Reagan National Airport, 5 milya mula sa Washington, D.C. Ayon kay Washington DC Fire and EMS Chief John Donnelly, kumpiyansa ang mga rescuer na marirecover ang nalalabi pang mga biktima mula sa Potomac River kung saan nga bumagsak ang dalawang aircraft. Nagpapatuloy naman ang salvage operations sa wreckage ng nagsalpukang eroplano at helicopter. Inaasahan naman na magsasagawa ng lifting operations sa wreckage na nasa Potomac River ngayong umaga po yan ng Lunes, oras sa Amerika. Ayon naman sa US Coast Guard, nasa 200 vessels ang nagsasagawa na ng recovery at salvage efforts at ipagpapatuloy anya ang paghahanap hanggat sa makumpleto ng makuha ang lahat po ng katawan ng mga biktima sa plane crash. Meron naman tayo ng mga karagdagan pang report. Ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting, puspusan ang paghahanda para yan sa Voters Assistance Desk na itatalaga sa araw ng halalan. Alamin natin kung papaano ma-access itong mga Voters Assistance Desk na ito. May balita si Bombo Isa Cotoner. Ipinahayag ni Parish Pastoral for Responsible Voting National Coordinator, Dr. Arwin Serrano, na patuloy pa rin ang kanilang paghahanda pagdating sa mga kakailanganin para sa mga Voters Assistance Desk na kanilang itatalaga sa araw mismo ng halalan sa mga voting centers. Sinabi ni Serrano na target pa rin nila na makumpleto 100% ang pagdideploy ng mga Voters Assistance Desk sa mga presinto, lalo't higit dun sa mga challenging areas para umalalay sa araw mismo ng halalan. Ngunit sa kabilang banda, ayon kay Serrano, may mga areas pa rin talaga ang kinakailangan pa ng mas maraming volunteers para sa mga desks na gagawin. Kaya naman patuloy pa rin ang kanilang panghihikayat sa mga volunteers na nais tumulong sa araw mismo ng eleksyon. Isa rin yan sa mga concerns ko rin, concerns namin na makuha namin if not 100%, sana man lang makuha namin yung malaki-laking porsyento sa kabuuan ng ating bansa. Meron kami mga areas as of now na medyo kailangan pa namin talaga mag-double time para makahikayat kami ng mga sapat na volunteers, lalo-lalo na doon sa mga very challenging, yung ganun na lang siguro yung gamitin ko term, very challenging na area, mga bundok, mga mahirap talaga puntahan. Tangan natin ng mas bata-bata doon ng mga volunteers, no? Kasi talagang mga mga mahirap na lugar ito. Kaugnay pa nito, tiniyak ni Serrano na kung sakali man na kulangin ng mga volunteers para rito, ipapaalam din nila agad ito sa Commission on Elections para matulungan sila sa pagbuo ng mga aalalay sa araw ng halalan. Pati na rin ang mga election officers ay kanilang aabisuhan para makahanap din ng kapalit para dun sa mga lugar na hindi malalagyan ng PPCRV volunteers. 3 volunteers kada Voters Assistance Desk ang ilalaan ng poll watchdog. Advice namin sa COMELEC is that as early as possible, ipapaalam na namin sa kanila
kung ano yung mga areas na ito na hindi namin malalagyan ng volunteers coming from PPCRB. But definitely, ang target talaga namin ay malagyan lahat. But nakikita ko na meron din talagang posibilidad na meron kaming mga masabi natin na butas. Ang Voters Assistance Desk ay ang mga maaaring puntahan ng mga botante upang hanapin ang kanilang mga precinct numbers sa araw mismo ng eleksyon at iba pang assistance na kakailanganin nila. Para sa Bombo Network News, Bombo East sa Cotoner, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala kuha po tayo ng karagdagang report. Ang dagdag po na benepisyo para sa mga matatagal ng miyembro ng PhilHealth sinusulong ngayon sa Senado. Kaugnayan kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Isinusulong ni Senadora Loren Legarda ang panukalang batas para bigyan ng dagdag na benepisyo ang matagal ng miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Layo nito anya na kilalanin ng mga tapat na nagbabayad sa loob ng maraming taon sa pamamagitan ng PhilHealth Member Recognition Program. Sa ilalim ng programang ito, magkakaroon ng point-based reward system kung saan ang mga miyembrong matagal nang nagbabayad ng premium ay makakakuha ng puntos. Saklaw nito, hindi lang ang kanilang mga susunod na bayad, kundi pati na rin ang mga naibayad nila sa loob ng nakaraang 10 taon o mula noong sila nag-enroll sa PhilHealth basta hindi lalampas sa 10 taon. Ayon sa Senadora, maraming miyembrong matagal na nag-aambag sa PhilHealth pero pagdating ng bayaran sa ospital, hindi sapat ang natatanggap nilang benepisyo. Dagdag pa naman babatas, dapat na mag-innovate ang PhilHealth at huwag nang manatili sa tradisyonal na sistema. Sa ngayon, ang mga pribadong health insurance ay may mga loyalty rewards at flexible spending accounts na mas pinakikinabangan ng mga miyembro. Sa ilalim ng panukala, ang mga miyembrong walang palya sa pagbabayad sa loob ng 5, 10 o 20 taon ay makatatanggap ng loyalty bonus. Samantala, nag-aalangan naman si Senator J.V. Ejercito sa sinusulong sa mababang kapulungan ng Kongreso na 1 taon na moratorium sa buwanang kontribusyon ng mga miyembro ng PhilHealth. Delikado niya ritong matuyuan ng pondo ang PhilHealth lalo pat hindi ito bibigyan ng subsidiya ng national government ngayong taon. Nanawagan ng Senador sa Kamara, nakatigan na lamang inaprubahan ng Senado na pag-amyenda sa Universal Healthcare Law kung saan pabababain ang buwanang kontribusyon ng PhilHealth members. Unang-una, ipasa lang nila yung UHC amendments kasi pasado na kami dito. Baliktad, no? Nauna ngayon ang UHC amendments because of the urgency. Talagang pagkabalik ko, inuna na po natin yan. We have passed that. Kailan ba natin ipasa yan? Matagal na eh, no? We're just waiting for them, no? I'm hoping they would adopt our version, lowering down the rates and improving the services, no? Yun naman ang gusto natin. As for the moratorium, baka naman it might affect kasi kailangan ayaw naman natin maapektuhan, di ba? Naging controversial na nga yung zero subsidy tapos may moratorium pa. It might affect PhilHealth's financial capacity. So this time what we have to improve on, I will ask Senator Bongo as Chairman Committee on Health to give me the authority to convene the Oversight Committee on the implementation of the universal healthcare. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, mahal tayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Bato Movement Inc. Tuloy-tuloy na tayo sa ating mga karagdagang balita. Oras natin 11 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Dumating na mga kabombo doon sa Washington DC ang asawa ng nasawing Pilipinong pulis na si Police Colonel Pergentino Malabed Jr.
dyan sa United States plane crash na nangyari nitong umaga ng Linggo, oras sa Pilipinas, para naman tukuyin ang pagkakakilanlan ng biktima. Sinalubong ni na Police Attaché, Police Colonel Moises Villaseran Jr. at Consul General Donna Rodriguez ang may bahay ng nasawing pulis na si Rio Malabed. At yan ay dyan sa may Reagan National Airport, dakong alas 8 ng gabi itong araw hunan Sabado, oras naman sa Amerika. At inalalayan din ng mga kinatawan mula sa American Airlines si Rio at sa kanyang pagdating doon sa naturang paliparan, saka dinala sa isang hotel para naman makapagpahinga bago sumailalim sa official briefing sa mga otoridad ng Estados Unidos. Ayon nga kay Police Attaché Villaseran, nag-request ang kanilang panig ng agarang briefing para mabigyan ng ideya at impormasyon ng ginang doon sa hawak na data ng mga otoridad, at yan ay para kay ginang Rio Malabed para matulungan din siya na maunawaan ang sitwasyon at mga legal na prosesong maaaring gawin. Subalit wala pang timeline sa kasalukuyan para naman sa repatriation ng labi ni Colonel Malabed pauwi naman dito sa Pilipinas. Nagpabot na ng pakikiramay ang Konsulada ng Pilipinas sa Washington at tiniyak naman ang buong suporta para sa naulilang pamilya ni Colonel Malabed. Matatandaan na si Colonel Malabed, mga kabombo, ay isa nga sa kabuang 67 mga individual na nasawi sa malagim na plane crash na nangyari noong gabi ng Enero 29 matapos naman sumalpok ang American passenger jet sa United States Army Black Hawk helicopter dyan pa rin sa naturang lugar. Kuha pa po tayo ng karagdagang report si Attorney Guanzon at kanyang partido na P3PWD Party List naghain ng mandamus petition laban kay House Speaker Martin Romualdez. Kaugnay niyan, may nakalap na report si Bombo Bea Piniza. Bombo Dennis, Bombo Ever, dumating at naghain pasado alas 10:30 ng umaga dito sa Korte Suprema si former Commissioner Attorney mandamus petition kontra Romualdez para tuluyan ng mapaupo sa Kongreso ang kanilang first nominee na si Dr. Maria Camille Ilagan bilang nanalo naman ito sa naging botohan noong nakaraang eleksyong 2022. Ayon sa abogado ng partido na si Atty. Charlene Fernandez, ang inihain na petisyon ay para utusan ang mababang kapulungan na i-proclaim na at maupuin na sa Kongreso si Ilagan dahil nanalo at nakapagtala naman ito ng botong 391,174 noong nakaraang eleksyon. Ayon din sa petisyon, valid at elected ng mga botante si Ilagan bilang representative ng kanilang partido para sa 19th Congress at nakapag-oath taking na rin sa harap ng husgado. Dagdag pa ni Fernandez, makailang beses na tumanggi si House Speaker Martin Romualdez na mag-schedule at bigyan ng ceremonial oath si Ilagan. Ito anya ang dahilan kung bakit hindi makapagtrabaho at makapag-perform ng kanyang sinumpaang mandato si Ilagan sa loob ng mababang kapulungan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Atty. Charlene Fernandez. The COMELEC proclaimed Ms. Maria Camille Wansing Ilagan as P3PWD's official representative to the House of Representatives in the 19th Congress, signifying that she has been validly elected by the people. Despite having taken her valid oath before a judge, the Speaker of the House has repeatedly refused to schedule and administer the ceremonial oath required under the House rules, thereby preventing Ms. Ilagan from formally assuming her legislative duties. Panawagan naman ni former Commissioner Rowena Guanzon, paupuin na si Ilagan dahil kahit anya sa mga meeting sa mga ahensya ay tila hindi umanon napapansin ng kanilang partido. Baka din anya akala ni Speaker Romualdez na sila ay anti-PWD. Banat naman ni Guanzon, ito ang kanyang matagal ng advokasya at matagal na ring isinusulong. Ang kanila anyang pagrereklamo ay para sa mga children with disability at mga PWD citizens. At dahil nanalo na ang kanilang representative noong nakaraang eleksyon, ay marapat lamang din anya na paupuin na sa Ilagan upang mas maisakatuparan ang isinusulong nilang adhikain para sa mga PWD. Pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Atty. Rowena Guanzon. Agencies ay parang hindi kami papansinin. Baka naman akala ni Speaker ay anti-ano talaga ako, anti-anti. Ako sir, pro
PWD po ako at Children with Special Needs. Yan po ang trabaho ko at advocacy ko. Nanalo na kami, ayaw niyo pa kami paupuin dyan ng maaga. Siyempre po, magrereklamo kami. Maawa na lang po kayo. Maawa na lang po kayo sa mga PWD constituents at lahat ng mga nagsusuporta po sa amin. 391,000 ang boto po namin noong 2022. Samantala, isa ding panawagan ni Guanzon kay Romualdez ay bigyan sana ng kahit kaunting puwang sa Kongreso ang kanilang partido at iproklama na nga ang kanilang first nominee dahil din ito ay batay sa virtue ng isang desisyon mula sa Korte Suprema. Matatandaan kasi na nag-utos ang COMELEC na magdalaga ng bagong representative at first nominee ng kanilang partido para sa mauupo sa 19th Congress. At ito ay kanila naman din anyang ginawa. Nakapag-oath-taking na din naman anya, kaya naman sana ay mapaupo na sa Kongreso ang kanilang representative na si Ilagan. Kaugnay niya, pakinggan pa natin mga bahaging pahayag ni Atty. Rowena Guanzon. Humingi pa rin po kami ng kahit konting puwang na lang sa puso ni Speaker Martin Romualdez na paupuin naman po niya ang aming na sumiti na representative at first nominee by virtue of a Supreme Court decision. Yun pong utos ng Supreme Court sa desisyon at sa COMELEC na magsumiti na lang kami ng bagong first nominee. Yan po ang aming ginawa. Sikaot na nga po. Tagal na po niyang balik-balik doon sa House of Reps since December 9. Samantala, tinawag ding politikal na atake ang mga delay sa pag-upo ni Ilagan dahil tila din isang pananadya sa di lamang sa kanilang partido kung hindi maging sa mga constituents nito. Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, Bombo Bea, ilang petisyon ang inihain nitong si Atty. Rowena Guanzon sapagkat isa sa pangunahing idinaday nga niya yung hindi makaupo yung kanilang nominee. At ikalawa, yung concern nila doon sa iba pang hakbang na nagawa na raw nila pero hindi pa kinikilala yung kanilang grupo, Bombo Bea. Sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Ever, ang tanging petisyon na inihain nila dito sa Korte Suprema ngayong araw ay yung mandamus petition nga na nagsasaad na sana na inuutos din or inuutosan ng mababang kapulungan na sana ay mapaupo na nga itong si Ilagan dahil ito munang priority concern ng kanilang partido dahil ilang buwan na lang din naman mag-e-election na at malapit na din matapos ang kanilang termino, no? So, since 2022, nakikita natin na hindi pa rin nakakaupo itong si Ilagan, kaya sa ngayon ang priority ng kanilang partido ay mapaupo muna sa Kongreso itong si Ilagan na kanilang first nominee, Bobo Denny. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Bea. Live mula dito sa Korte Suprema, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inatulang guilty ng Korte Suprema si Muntinlupa Regional Trial Court Judge Romeo Benaventura sa simple misconduct at neglect of duty sa paghawak ng high-profile drug cases laban kay dating Senador Leila de Lima. Sa naging resolusyon na inilabas noong Nobyembre 13 ng taong 2024, pinatawa ng First Division ng kataas-taasang hukuman itong si Benaventura ng multa na 36,000 pesos. Maring binalaan din ng mataas na hukuman itong si Buenaventura na sakaling maulit pa ang parehong paglabag o kaya ay gawain ay parehong aksyon ang ipapataw at mas mabigat pa, mas matinding parusa ang kakaharapin ng nasabing hukom o ng iba pang individual sa hanay ng hudikatura. Matatandaan na nag-ugat ang naturang kaso laban kay laban sa naturang judge mula nang inihain nga ang reklamo ng mga legal counsel itong si Senator o dating Senador Leila de Lima na sina Attorney Teddy Esteban Rigoroso at Rolly Francis Pedro
na inaakusahan ito si Judge Buenaventura ng paglabag sa judicial ethics at nagdulot umano ng pagkantala ng desisyon doon sa kanilang mosyon na makapaglagak sana ng piyansa ang kanilang kliyente sa kaso kung saan ay inaakusahan si De Lima na dawit sa kalakalan ng illegal na droga na kalaunan ay ganap itong ibinasura. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang report na sa 1.3 million na bilang ng mga hindi rehistradong firearms target na habulin ng Philippine National Police sa ilalim po yan ng Uplan Katok. Kaugnay yan may kabuang detalye si Bombo Kelly Cordero. Aabot na sa nasa 1.2 hanggang 1.3 million ng mga registered firearms ang hinahabol ngayon ng Philippine National Police sa ilalim yan ng Uplan Katok. Ayon kay Police Regional Office 3 Regional Director at PNP Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nasa 400,000 na rin ang na-revoke ng PNP ng mga armas. Kaya naman patuloy daw nilang hinihikayat ang publiko na makipagtulungan sa kanila para masiguro na mga baril na ito ay hindi magagamit lalo na sa karahasan. Kasabay nito sisiguruhin daw ng pambansang pulisya na hindi maaabuso ang Uplan Katok at hindi nito layunin na mangharas o takutin at impluwensya ng mga botante para sa nalalapit na eleksyon. Kung titignan po natin yung datos po natin as of January 16 sir, ay yung sa mga lahat na po ito mga we're talking about 1.2 na expired po na mga rehistro po ng mga baril po, at ang mga na-revoke po natin as of January 16 po ay nasa close to 400,000 na. Sa ilalim ng Uplan Katok, nilinaw din ni Fajardo na hindi maaaring pumasok sa bahay ang mga pulis at hindi rin pwedeng puwersahin ng mga may-ari na ipakita ang kanilang baril. Tanging pagkatok lang daw ang gagawin ng kapulisan para palalahanan ng may-ari ng baril na expired na ang kanilang LTAP o License to Own and Possess Firearms at Firearms Registration. Sa mga ayaw naman mag-renew ng lisensya o ayaw ng kanilang baril, maaari naman daw itong isurrender sa station at dadalhin ito sa Firearms and Explosive Office para sa proper disposal. Sa mga nagnanais naman na magbenta ng kanilang baril, binigyan din ni Fajardo na kinakailangan ang pagbebentahan ay LTAP holder din o may sariling application na siya ay may authority na magmay-ari ng armas at kailangan din itong iparehistro ang baril sa ilalim ng kanyang pangalan. Samantala ngayong linggo ay naasahang mag-uusap si Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil at si COMELEC Chairman George Erwin Garcia para sa paglalatag ng PNP ng kanilang 100-day operation plan bago ang eleksyon. Inaasahan na matatalakay din dito ang Uplan Katok o ang pagkontra ng COMELEC sa operasyon ng pambansang pulisya sa kasagsagan ng election period dahil sa pangamba na maaari itong magamit panakot sa mga botante at makaapekto sa desisyon ng mga ito sa pagboto. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Naniniwala ang Bangko Sentral ng Pilipinas na maaaring humina ang inflation noong buwan ng Enero sa ilalabas na data ng naturang tanggapan sa mga susunod na araw. Base nga sa record ng Bangko Sentral ng Pilipinas, maaaring maglaro lamang sa 2.8% ang inflation para sa nakaraang buwan. Malalaman ito bago pa man ang pag-uulat ng Philippine Statistics Authority doon sa darating na data, at yan ay posible sa 5 ng Pebrero at yan ay para sa buwan ng nakalipas. Noong Disyembre nga mga kabombo ay nagkaroon ng 2.9 na bahagdan ang naitalang inflation. Sakaling makapaglaro naman sa 2 hanggang 4% ay pasok pa rin doon sa target ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ibig sabihin ay inaasahan na ito, kaya naman may mga hakbang ng maaaring magawa o nagawa na ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dumako naman tayo mula dyan sa Department of Labor and Employment. Mas bibigyang pansin ng ahensya ang paglikha daw ng mas maraming trabaho. Kasabay po yan ng posibleng aumento sa sahod ng mga manggagawa. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Grant Hilario. Binigyang diin ng Department of Labor and Employment ang pagpapahalaga sa paglikha ng mas maraming trabaho na may aalok para sa mga manggagawang Pilipino. Alinsunod sa posibleng pagtaas sa magiging minimum wage ng mga trabahador mula sa pribadong sektor, nais ng kagawaran na mas mag-focus sa pagbibigay ng mga oportunidad lalo na sa mga wala pang hanap buhay.
Habang hindi pa tuluyang naisa sa batas ang aumento sa sahod ng mga empleyado, ibinahagi ni Secretary Bienvenido Laguesma ng Department of Labor and Employment na higit na layunin ng kagawaran ang makalikha ng trabaho, sapagkat iginit niya na ito ay ang kanilang dapat na gampanang mandato, kaya naman sinabi din niyang nais nilang makapagbigay ng mga dekalidad na trabaho para sa mga mamamayan. Tutol, hindi pumapayag, etc. Hindi po tayo tututol, hindi rin po tayo, kasi mandato po natin maliwanag eh. Mas higit po naming layunin na sana patuloy na makalikha ng mas maraming trabaho at hindi lamang basta trabaho, sana di kalidad na trabaho. Dagdag pa rito, ipinalawanag naman ng naturang kalihim na ang kanilang pag-focus sa layuning ito ay hindi lamang makatutulong para sa bansa, kundi partikular na rin sa mga individual na unang beses ba lamang magtatrabaho. Kasi yan po ang pwedeng maging daan o susi para po yung ating mga manggagawa. Dahil lang mayroong basic principle sa economics na supply and demand eh. Di po ba? Pag marami ang supply, kukunti ang demand, medyo meron tayong problema. Sa kabilang dako, kung marami po naman ang demand, konti ang supply, may problema pa rin po tayo. Pero magandang problema dahil makikita natin na patuloy na lumalago ang ating ekonomiya at mabibigyan ng pagkakataon yung pong ating mga tinatawag na new entrants in the labor force. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang tayo nalalabing 25 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Naku muna tayo sa mga karagdagan pa nating report. Yung pagdami ng mga online cryptocurrency scam ay kinakabahala na ng ilang ahensya ng gobyerno, lalo na yung nakatutok dito sa mga aspeto may kinalaman sa ganitong uri ng kalakalan. May balita si Bombo Jobino Galang. Mas pinaigting palalo ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang kanilang pagbabantay sa mga online scam at ilang mga panloloko ngayong papalapi na ang halalan. Ayon kay Cybercrime Investigation and Coordinating Center Executive Director Alexander Ramos, na iba't ibang mga uri ng mga modus ang kanilang naitalam at nakakaroon na ng mga pagbabago gaya ng mga online payments. Tinutukoy nito ang ilang mga nasa likod ng mga cryptocurrency scam na may mga naitalang kaso na rin sa bansa. On tracking down the payment system, ito yung exchange of money. So because of this, we are able to develop a cycle how drug money or drug trade is using cryptocurrency. So yun ang exposure ng CACC. May hakbang na silang ginagawa para mabilis na matukoy ang kinaroroonan ng mga nasa likod ng nasabing scam. The modern anti-cybercrime techniques, I think this has been held up by the agency and its manpower. Yung strength namin is the data analytics. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Atin pong balitang palagkasan, gulat pa rin ang maraming mga fans at hanggang ngayon, yung mga basketball fans ay hindi agad makarecover doon sa pagkagulat sa naganap na pinakamalaking player trades ng Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks. Hindi kasi makapaniwala ang mga Mavs fans na pakakawalan nila ang star guard na si Luka Doncic. Kapalit itong si Lakers big man Anthony Davis. Itinuturing ng Lakers fans na isang matinding kaparehas ng star player na si LeBron James, ang 25 anyos na 5-time All-Star Slovenian player. Sa panig naman ng Dallas Mavericks, sinabi ng kanilang general manager na si Nico Harrison na ang pagkakakuha kay Davis ay napakalakas para lalo pa raw maipatatag
tatag yung kanilang depensa. Naniniwala kasi ito na kapag ka nagkampiyon ay dapat na matinding depensa ang ipairal dahil sa nasabing deal ay makukuha raw nila ng kupunan ng Mavs ang guard na si Max Christie at ang 2029 first round draft pick. At habang ang Lakers naman ay makukuha rin nila itong si Maxi Kleber at Markieff Morris, habang ang Utah Jazz naman ay nasa ikatlong kupunan na bahagi ng deal ay makukuha itong si Jalen Hood. At ganun din, maging ang buong Lakers team ay nagulat din sa nasabing trade, kung saan mga kabombo, sinabi rin ni James na wala siyang ideya na ganito ang mangyayari at magkakatotoo ang naturang trade. Target din ng Lakers na makuha si Philadelphia 76ers veteran wing na si Caleb Martin bago naman matapos ang trade deal sa NBA sa 6 ng Pebrero. At ang 29 anyos nga na si Martin ay mayroong 9.1 points, 4.4 rebounds at 2.2 assists batay sa average na kanyang mga paglalaro. Sa iba namang balita, naglagay na ng local police outpost ng Philippine National Police sa Road 10 matapos ang mungkahi ni Senate Committee on Public Services Chairman Senator Raffy Tulfo. Base kasi sa impormasyon mula sa tanggapan ng mambabatas, dagdag na 48 na PNP personnel ang nakaduty sa Road 10 at may mga police mobile na rin at motorcycle units na na-available 24/7 sa may outpost para matigil na ang laganap na krimen doon. Nagtalaga rin niya ng mga pulis sa mga major intersection islands ng Kapulong at Zaragoza streets. Tiniyak din ng pulisya ang pagtatalaga nila ng dagdag pa na puwersa sa ibang area na may mataas na bilang ng mga krimen sa nakalipas na mga panahon. Samantala, nagbabala ang Department of Labor and Employment doon sa mga job seekers laban sa mga peking alok na trabaho at financial scams. Usong-uso raw ngayon dahil marami ang mga gagraduate sa panahon po na ito. At marami naman ang nabibiktima ng mga peking job availability. Inialala nitong si Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang mga pangyayari nitong nakalipas na pagkakataon, at sa nakalipas na 2 taon, ginagamit daw ng mga scammer ang larawan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para ipromote ang peking tulong pinansyal sa ilalim ng programang pangkabuhayan ng Department of Labor and Employment na tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o yung kilala sa tawag na TUPAD. Kaugnay nito, sinabi nga ng kalihim na maliban sa patuloy na impormasyon, may mga isinasagawa rin naman na dissemination sa pamamagitan ng iba't ibang platform kagaya na lamang sa traditional media. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa Department of Information and Communications Technology at law enforcement agencies dahil sila ang may responsibilidad sa paghahanap dito sa mga kahalintulad na nasa likod ng ganong modus operandi. Sa parte naman ng Department of Labor and Employment, binibigyan ng pagkakataon ang yung mga inputs ng kaukulang mga ahensya, lalo na't marami ng mga scam na naitatala at nagsasabi na makakatanggap ng cash assistance yung mga individual sa pamamagitan lamang ng pagpaparehistro. Nais ngayon ng Department of Labor and Employment na palakasin pa ng kanilang ahensya ang information technology infrastructure para naman malabanan ang cyber threat at ganun din yung mga scams na naglipa na sa iba't ibang dako ng ating bansa. Bombo Police Report. Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukuha na tayo ng mga update mula sa ating mga himpilan. May nangyari hong pamamaril matapos naman ang gagawa ng motorsiklo doon sa Isulan, Sultan Kudarat. 3 persons of interest ang na-identify na ng pambansang pulisya. At may pag-ulat hinggil dyan ng Bombo Radio Coronadal. Patuloy sa ngayon ang investigasyon at hot pursuit operations
ng isulan ng MPS kasama iba pang pulisya sa Sultan Kudarat upang mahuli ang mga nakatakas na suspek na namaril sa isang motorista at ng agaw ng motorsiklo sa National Highway Purkaunlaran, Barangay Bambad, Isulan, Sultan Kudarat. Ito ang kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Julius R. Malcontento, hepe ng Isulan PNP sa panayam ng Bombo Radyo, Coronadal. Kinilala ang biktima na nagtamo ng sugat bilang si John Ray Peña Daton, isang 39 anyos na driver, binata at residente ng Sitio 2 sa Barangay EJC Montilla, Tacurong City. Samantala, maswerte namang hindi binaril ng mga suspek ang kanyang angkas na si Jocelyn Casco E. Padernal, 35 anyos, may asawa, isang OFW at residente ng Barrio 1, Coronadal City. Ayon kay Malcontento, habang binabiyahe ng mga biktima mula Nurala, South Cotabato, sakay ng Suzuki Raider 150, bigla silang pinaputukan ng isa sa 3 suspek pagdating nila sa nasabing lugar. Matapos ang pamamaril, hinamay ng mga suspek ang ilang motorsiklo. Agad namang dinala sa ospital ang biktima upang mabigyan ng kaukulang medical atensyon. Na-recover naman sa crime scene ang isang fired cartridge case ng caliber 45, iba't ibang bahagi ng motorsiklo at isang hair wig, at sa ngayon ay nasa kustudiya na ng SKRFU para sa tamang disposisyon. Nananawagan naman si Malcontento sa publiko na maging alerto, ipagbigay alam agad kung sino man ang may alam at kung may makakakita na naturang motorsiklo upang mapabilis ang posibleng pag-aresto sa mga suspek. Kasalukuyan ding sinusuri ang CCTV footage sa paligid ng pinangyarihan ng insidente. Pagtulungan po natin kung sino man po yung may information na may alam, ipagbigay po sa atin para at least mabigyan natin ng justisya itong biktima, at the same time mapanagot yung may sana magtulungan tayo para at least mabigyan natin ng peace and order and public safety po. We need talaga, huwag lang po sa part na, hindi lang po sa part ng mga concerned agencies, but most especially po, unang-una talaga kailangan natin yung cooperation ng komunidad. Ang panawagan ni Police Lieutenant Colonel Julius R. Malcontento, ang hepe ng Isulan PNP sa panayam ng Bombo Radyo, Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo, Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ella Villanueva para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta radyo! Bombo! Meron na lang tayo nalalabi-15 minuto mga kabombo bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Karagdagan pa sa ating mga provincial report. Yung Dawla Islamiyah Mauti Terror Group ay target daw mapulbos ng tuluyan ng hanay ng militar bago pa man ang pagsapit ng 2025 midterm elections dyan sa Lanao del Sur. So, meron na lamang silang natitirang 98 days bago ang kanilang self-imposed deadline. Alamin natin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Target ng Philippine Army na tuluyang mapulbos ang natitira na armadong kasapi ng Dawla Islamiyah Mauti Group na nasa likod ng mga pang-ataking terorismo bago gaganapin ang 2025 midterm election sa Lanao del Sur. Ito mano ang standing order ng Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido sa 103rd na nakabase sa Marawi City upang hindi na makapagkasikaguhan ang teroristang grupo sa proseso ng halalan sa Mayo 12 sa panayam ng Bombo Radio. Inihayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Louis Di Mala na kaunting panahon na lang umano ang igugol ng gobyerno upang tuluyang mawakasan ang natitirang tagasunod ng Mauti ISIS terror group na dating pinulbos rin ng government forces nung sumiklab ang Marawi Urban Warfare taong 2017. Magugunit ang pinakahuling na tugis ng 103rd IB, ang DIMG na pinamunuan ng isang alias Osman sa bayan kung saan nalagasan ang magkalang panig noong huling linggo ng Enero taong kasalukuyan. Talagang yun na nga ang direktiba sa atin ng Commanding General na tuloy-tuloy yung ating focus military operations, yung ating internal security operations, sa tayong let up na gagawin para itong gaganapin na midterm election ay magiging mapayapa at maayos at hindi magkaroon ng kaguluhan. Tinatarget na nga natin itong mga grupo na ito na siya yung possible na maghasik ng kaguluhan during that conduct ng election. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Jonel Ukat para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bas Radio. Bombo!
Ang Commission on Elections naman magsasagawa ng information forum ng mga kandidato sa Negros Oriental ngayong linggo para po yan sa May 2025 elections. Kaugnay niyan may nakalap na report ng Star FM Cebu. Magsasagawa ang Commission on Elections ng isang forum para sa mga kandidato sa Negros Oriental na tatakbo sa May 2025 national and local elections. Inihayag ni Comelec Negros Island Region Director Attorney Lionel Marco Castellano na ang forum na gaganapin sa darating na Pebrero 7 ay magbibigay sa mga kandidato ng mga insights sa mga ipinagbabawal sa panahon ng kampanya patungo sa halalan. Iniimbitahan naman sa event ang mga kandidatong tumatakbo para sa mga provincial at congressional positions sa lalawigan. Ibinigyan pa ni Castellano na plano niyang atasan ng mga lokal na election officers na magsagawa ng mga kahalin tulad na forum tulad ng mga pagpupulong sa town hall. Magkakaroon din ng kolaborasyon ng COMELEC, Philippine National Police at Diocesan Electoral Board para ayusin ang mga aktibidad tulad ng Peace Covenant, Unity Walk at Youth Concert. Samantala, tiniyak pa ng komisyon na wala dapat ikabahala sa lalawigan ng Negros Oriental sa usaping seguridad, kaugnay sa nalalapit na halalan at itinuturing na pinaka nakakabahala lang umano sa kanila ay ang banta ng Bulkang Kanlaon. Dagdag pa, iginit itong walang postponements sa nalalapit na halalan at naisapinal na nila ang contingency plan sa ilalim ng Alert Level 3 status ng Bulkang Kanlaon. Ngunit para sa Alert Level 4 ay hindi pa. Nothing to worry about. Wala pa naman facts na nakita. Actually, ang pinaka-concern lang sa COMELEC, including the PNP and AFP, is the threat of Kanlaon. We are for a stage 4 in case mag-stage 4 sa Kanlaon because as of now, our contingency plan na finalized na on Alert Level 3. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Kylie Cristal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung mga rebelding miyembro ng New People's Army sa Panay, hindi pa rin daw tuluyang napupuksa batay sa report ng Philippine Army. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Nangako ang bagong commander ng 301st Infantry Bayanihan Brigade ng Philippine Army na wawakasan na ang insurhensya sa buong Panay. Ito ang tiniyak ni Colonel Nel Richard Patricio kasabay ng kanyang formal na pag-upo bilang bagong commander ng 301st Bayanihan Brigade. Si Patricio ang humalili kay Brigadier General Michael Samson matapos ang halos 2 taon na serbisyo sa nasabing brigade. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Patricio, sinabi nito na hanggang sa ngayon hindi pa rin natatapos ang insurhensya sa buong Panay. Ayon kay Patrice, sisiguraduhin niya nga maipagkakaloob ang lahat ng suporta sa mga rebel returnee tulad ng pabahay, livelihood, school infrastructure at iba pa. Idinagdag pa ng commander na magiging tuloy-tuloy din ang kampanya ng pamalaan laban sa armed destructions, partikular sa loose firearms. I will do my best, yung commitment ko para matapos ang problema sa insurgency sa CPP, NP, NDF, dapat i-continue ang peace or give peace a chance. Hindi na, huwag nang away-away. It has been ongoing for more than 50 years. So yan? Lots of damage na sa lives, loss of lives, damage to properties. It's high time na matapos ni and it's all take the chance to have experience yung total peace sa Panay in Guimaras Island. Si Colonel Nel Richard Patricio para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetsanova Lusada para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, yung advocate for clean election Eastern Visayas ay
kaisa sa Commission on Elections para daw magkaroon ng matiyak yung mapayapang halalan sa 2025 o ngayong paparating na halalan dyan sa naturang rehiyon. May balita ang Bombo Radio Tacloban. Nagpahayag ng suporta ang Advocates for Clean Elections sa COMELEC para sa malinis, totoo at mapayapang halalan ngayong 2025. Ayon kay Reverend Nathaniel Anas, Chairman Advocates for Clean Election, nakikipag-ugnayan sila sa COMELEC upang mas mapalawak pa ang pagbibigay ng sapat na kalaman sa kung papaano pumili ng nararapat na upo sa gobyerno na tutulong upang mapaunlad pa ang Pilipinas para sa mamayang Pilipino. Ang isa kinabibilangan ng mga pare, sektor ng kababaihan, manggagawa, sasaka, LGBTQIA+, at youth na mula sa Eastern Visayas at kinakailangan na mabigyan ng kalagaan at mapayapang halalan sa 2025. Kasama rin ng youth sector sa nananawagan na pumili ng tamang bawat kabataan kung sinong nararapat na iluklok sa gobyerno. Sa datos ng Commission Elections, mahigit 20 milyon ng mga Gen Z ang nakarehistro at nakakaboto sa 2025 election. Sa ngayon, may tinatayang 6.8 milyong Pilipino ang posibilidad ng mga botante. Dagpa dito, nakikisa rin ang mga dating miyembro ng CPP-NP, NDF sa advokasya ng ACE at tinututukan nila ang pagbibigay ng voter education workshop, electoral monitoring initiatives, community outreach campaign at policy advocacy. We can explain to them, especially lalo na doon sa talagang liblib na poong, kasi merong mag-a-attend sa capital, mga barangay captain. Aside from that, from the LGUs, of course, with churches, so we are initiating also, and of course, we have also this connection with some church organizations. Sa panawagan ng ACE, nasa kamay ng bawat Pilipino ang magiging kinabukasan ng bansa. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo J. Pagipo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, convener naman ng Kontradaya tutol sa Oplan Katok para yan sa nalalapit na halalan sa 2025 sa buwan ng Mayo. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Dagupan. Hindi sang-ayon ang Kontradaya sa Oplan Katoka para sa nalalapit na May 2025 elections. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Professor Danilo Arao, convener ng Kontradaya, nanindigan itong maling-mali ang pagpapatupad umano ng pagkatok ng mga kapulisan sa bawat tahanan ng publiko. Ang Oplan Katok ay sa mga kampanya ng haniang kapulisan kung saan pinupuntahan nila ang mga bahay ng may-ari ng baril upang ipaalala ang renewal ng kanilang lisensya at pagsuko ng mga hindi na rehistrong armas. Una sa lahat, aniya, safe space umano ang tahanan at malinaw na magkaroon na rin ng trauma ang publiko sa mga kapulisan dahil sa nagdaang issue ng Oplan Tokhang. Aniya, may ibang paraan para maipatupad umano ng tama ang gun ban at hindi na kinakailangan pang isa-isahin ang bawat bahay. Lalo na ngayon, nalalapit na ang halalan, sinabi ni Araw na maaaring gamitin itong pagkakataon ng mga mapagsamantala na magre-resulta naman sa karahasan o ang bansag na imbis Oplan Katok ay magiging Oplan Takot. Nauna naman ng hinikayat ng Commission on Elections na si Chairman George Erwin Garcia na ang Philippine National Police na pansamantalang itigil ang pagpapatupad ng Oplan Katok para sa nalalapit na halalan sa May 2025. O yung pagbisita sa mga periodista matapos patayin si Percy Lapid, paraan naman para masigurado na yung gun ban ay maipapatupad at yung mga firearms na expired na yung license ay mapaparenew natin. Hindi mo na kailangan pang pumatok sa bahay-bahay. Baka mamaya, lalo na ngayong panahon ng halalan, maging instrumento yan ng harassment and intimidation, o lalo na sa mga aktivista at yung mga individual. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy sa pagtutok sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Dahil 98 days na lamang, halala na. Kaya naman, komprehensibong mga balitang aming ihahatid po sa inyo sa pamamagitan ng Bombo Radio Philippines sa mga stations at yan ay sa pamamagitan ng iba't ibang platform. Nariyan ang
ating Bombo Mobile app. Pwede rin sa YouTube, TikTok, kahit nga sa Facebook, yung Facebook Live programs ng bawat himpilan ng Bombo Radio Philippines. Pwede din sa mga sites ng kanilang mga himpilan, iba't iba ho mga channels ng ating pong mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Maaari sa www.bomboradio.com matutukan din ang mga balita at impormasyon. Diyan sa bahagi ng Visayas, maaari ho nating matunghayan para sa mga hiligay non-speaking ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon sa mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. Habang sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At dyan sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba ka Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang flagship stations ng the number 1 and most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Pebrero 3, tuiga 2025. Sa mga headlines, management sa Gelord na taxi nakahanda nga magasto sa bill sa mga biktima sa natabong aksidente sa Santa Barbara. Most Reverend Bilyones, bago ng arsobispo sa Haro. Bangod sa kanamoon sang tawo, ang bagong arsobispo naglakat-lakat lang padulong sa palasyo. Park shot kag baligyanay sa mga vendors sa Sunset Boulevard, ipauntat sang syudad. Basag kotse nga ng biktima sa isa ka US SUV sa distrito sa Mandurriao. Alas sa gihapon matumod ang mga responsable. Sa dugang pa nga mga balita, 3 ka mga resolution gin-file sang sangguniang panalawigan bangod sa pagkabalaka sa pagpanugot sa Korte Suprema nga makasulod sa municipal waters ang commercial fishing vessel. Ako ni matalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bomboanay sa Udto ini mo alaga nimo ang kurman Bombot Siama Blanco Hovel. Check ta una nga balita, latest update sa sining nagluntad nga vehicular accident sa Banwaiya sang Santa Barbara. Nga kung sa din ginbawian sang kabuhi ang driver sang taxi
matapos nga naggabunggo sa nalikod gabahin sang Kalinog bus line. Ang management sang Jelord Taxi pabutyag sa ila sinikandaan sa pag-shoulder sa pagbulig sang pila pa ka mga biktima sa ila sining pagpabulong. Bombohana sa report, please go ahead. Nakahanda ang Jelord Transporter Corporation sa mangin resulta man sa ining natabo nga aksidente sa may barangay Bulong Este, Santa Barbara, Iloilo, sumugid lamang agawang Botsyam. In kaso nga magwa na ang ining latest nga investigasyon mismo sa kapulisan regarding sa among insidente. So diri man Botsyam ang balik-balikan nato na ang ining aksidente natabo sumugid lamang nga aga dira sa may barangay Bulong Este, Santa Barbara, Iloilo, kung sa diin as for the latest, duwa ang kumpirmado nga patayra sa natabo nga pagbungguan ay siyang taxi kag Kalinog bus line na kon CBL. So diri man ang ining duwang dead on arrival ang ining driver sang taxi kag ang ining nagkabit mismo sa jeep nga di pa pasahero padulong man sa siyudad sa Iloilo. Kung ato man balik-balikan ngati ang ining Kalinog bus line kon CBL nga nagayuten ko tani dira sa may area sa Barangay Bulong Este, Santa Barbara, Iloilo, halin ini sa iyang terminal man padulong na ini sa may siyudad sa Iloilo, may U-turn na ini to the medyo na dukayan ina sa may Center Island man Mamutsyam. Daton man nga madamo na sa mga nag-inagi nga mga sasakyan, mga motorsiklo kag kung ano pa dira sa iyang linya. Apang sa piyak nga karsada naman iya bakitaan ang padulong naman sa Iloilo City ani pa pasahero nga jeep kang haliway sa siyudad ng Iloilo, lakip na ang ining nagakabit sa likod sang jeep Bombotsama. So dira man madasig ang pagpadalagan sa ining taxi sa ining taxi driver sa iya ginamaneho nga salakyan halin sa siyudad ng Iloilo padulong sa may Santa Barbara. So dito na nga tinabungguan niya ang likod nga bahin sa CBL na kontuliin man si bangod sa tunog o na patudo sa impact ni din tulod sa CBL naman iya gitulod ng taxi ang CBL nga rason man nga ang pag-agis ng haniway nga jeep na dalasa pa ang ining nagakabit sa likod sa di pa pasahero nga jeep na haniway kag nagtabog gid ang ining biktima. So diri man ang ining nagkasamaran sa ining insidente bali apat ini Bombotsam no ko na sa diin man ngati ang ining dala na diri si Jeric Hualde Huyo, 29 anyos, residente sa ang barangay ito Sur, Cabatuan, Iloilo. Amo inabali ang nagasakay sa may haniway nga jeep. Tapos ang ining si Jomar Garcia Senerado naman ang nidalaman sa Western Visayas Sanitarium sa General Hospital Santa Barbara, Iloilo. Ang gendeclared man nga dead on arrival. Amo ini naman siya ang driver iya sang taxi. So sa piya kabahin naman dalaman diri ang mga pasahero sang jeep nga haniway kung si Quincy Belhera, 19 anyos, residente sa barangay Gaob, Cabatuan, Iloilo, nga naka-sustain man sa nagkakainain nga injuries sa iyang lawas. Kag si Alma Martinez, amo man sa napilasan man sa nagkakainain man nga pagtes nga lawas ang karga sa ining haniway nga jeep o gidalaman sa may Western Visayas and General Sanitarium Hospital na kung sidiin padayong pa nga ginaabulong Bombotsama. So diri man ang ining latest ini nga tikadayon pa ang investigasyon sa Santa Barbara Municipal Police Station kung ano ang posible nga magapangatubang sa ining mismo man nga Jelord Transport Corporation bangod na dead on arrival na ang ila diri nga driver. So ari man iligin labot man naton diri ang bahin sang punong barangay kag mga nakakuha makita sa CCTV nga makitaan gid sa tanan ni nga sa ibang Bombotsama di madasig iya ang pagpadalagan sang ini taxi driver sa iya ginamaneho nga taxi Bombotsama. So dito man nakuha nato ng bahin diri sang operation manager sang Jelord Transport Corporation nga si Rodrigo Moico Bacolado
nga kung diin iya diri ang pagkilala niya sa ining kay Jomar ang ining taxi driver nga ti mabuot at mapisa ng ining driver, but as we ask nga kung basi kapoy, basi na hago bala ko natamaan sa pagbiyahe, tung straight ang iya biyahe, iya dyan sa hayag diri nga ti hindi man kuno kay bangod nga nagdulong ini isang pasahero sa may dekahong siraman sa may pagbiya kag kung diin sa aganan ini siya nag-agi liwat pabalik tan ini sa airport kay hari na to sa airport kag napadulong sa dekahong. So pabalik naman siya kung tani sa airport, but sa to say nga siguro na piyungan o kung naging madasi din nga papadalagan dili kay dito na nakabunggo ini sa likod sang CBL. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Rodrigo Moico Bacolado. Ginambal mo nga sa labton, ma'am, no? So hindi pa kami kapagwa kay tungod wala pa sa nagwa nga police report. So dito kami mabase sa police report. So hindi kami pwede kapagwa sa mga amon na nga presumption kay mag-create na sa sang problema later on. So lato naton ang report sang police para dira kami maka-decide kag kung anong advice ang abogado namon. But for prior, sir, nga initial information ninyo kag pamangkutanon sa hepe naton diri sa Santa Barbara, ano kono sir ang possible nga natabo dito sa inyong taxi driver? So ang natabo base sa nakuha ko pure accident ang natabo. So ka-aksidente hindi ko naman mapamangkot akong driver. So ang immediate namon nga mabuligan namon pamilya. Ang ining driver naton sir, pila na ka oras nga nagabiyahe this day? Subong ma'am, base man sa mga staff ko sa airport, nag first trip sa Kaina, sa first arrival sang kuan. Nagdulong lang sa Dika. Dika Homes. So biya buyo sila pagbalik niya siguro nagbiya aganan siya. Kay tungod aga may mga arrival man nga kuan. So nagbalik siya. Pagbalik niya so kulang taon ko ara pa sa presko nga pangunahon ang driver kay aware man ang amon staff da nga hindi sila pwede ka full in line dira kung hindi sila well groomed kag physically fit amo ginang always nga ginako namo. So bali mang balaton nga nakapahuway si sir before siya magbiyahe but due to accident na gid. So hindi man ako makambal mga wala sa kapuway o nakapuway siya kay tungod may boarding house sa mismo dira outside sa airport. So bot silingon kay simpre early morning mapuway gina siya. Makati mabiyahe naman sa pagkaga mo. So matulog na siya. So kamo sir from Jelord nakaistoryahanay kamo mismo sa family man sa taxi driver, ano ang initial nato ng mabulig diri sa ila sir? So subong nanon pa kami kay ara pa sila sa state of shock. So hindi pa namon mapanti gawlat na kami whatever decision namo. Decision nila i-kuha namon gid siya, i-support namon sila. Kay ara sila sa kalisod mo. So ang Gilord Corporation na ma-full support whatever nga kinahanglanon sang pamilya. Sige sir, aton abi nga anong pagkilala naton diri sa taxi naton, ano siya klase tao and sa obra man mismo sir? Ma'am sa driver way gid ako singkuan humayo ni nga driver na kon buot ni so dako nga kuan sa amon nasayang bisan sa amon mga grupo. So nasayangan kami sa iya kay kabata pa siya. So amo nang kwan wala ni sa kwan nga ma-driver ko. Pila na sa ka-years nga sir nga naga-driver? Lawig-lawig naman gawa, lawig-lawig naman. Batikan diri Bombocham ang pahayag sa Operation Manager man sa Angelo Transport Corporation si Rodrigo Moico Bacolado sa ila madaling pagulat pa sa investigasyon agod nga makatagan sang nagataigo nga support o konbulig man ang ining mga pamilya mismo sa ining napatay tungod man sa ining aksidente dira sa may Santa Barbara, Iloilo. Paano nalabot to kayo sa video? Taxi man lang kagang basto ang nagbungguan. Paano dala sa to nagakabit sa di papasahero nga salakyan? Actually, Bombocham, kung facing kita sa siyudad ng Iloilo, halin sa may Santa Barbara, halin ini sa may Haniway, ang Haniway nga jeep na di pampasahero. So, sometime nga nadauntat ang ining CBL sa Santa Island, agad mag-U-turn, daw madugal-dugal pagkaniya, dira nga untat kag ang pagsignal mga may-U-turn ini. Apang ang ining taxi madasig ang pagpadalagan sa ining taxi driver mismo Bombocham nga kung sa diin nakabunggo ining sa likod nga bahin sang CBL. So tungod sa impact, so do ang impact daw natulod sang
driver ay sang taxi ang ining CBL kag timing gid nga pag-agi sang haninway nga jeep nalabot sang ulo sa CBL ang ining nadapagit Uy! kag nagtabog it ining Sus, bobot amo ni Galeo, amo ning ginapakita naton subong bumbuhan ang nagakabit nga pasahero. Sus, nakita gid naton dire. Anyway, amo na bala disgrasya, hindi mo niya mapulong. Bisa na mo ka halong dira kung matabong disgrasya si mo do hindi ka gid iya kalabanan man sini kaluwas pero may ara gid nga ginabawian sang kabuhi no bumbuhan na. Anyway, ang sabahin karon sa Jailor Taxi ang mga biktima handa man sila nga mag cater nga magbulig sa mga nalisdan sa bahin sang Kalinog Basline anong ila siya may ara sila sang participation sila dire namin ko nga participation may mga nasamaran sa ila siniyang pasahero kag may mga assistance man sila nga offer bombohana. Kaya sa pagklaro kagi naman ni Press Captain Rafi Señeres, ang hepe sa Santa Barbara Municipal Police Station, Bombocham, ang halin ini sa may parkingan pa lang ang ining CBL. So wala pa ini siya kadala sa pasahero. Bala, kaya may U-turn ini kontani padulong dala sa may siyudad ng Iloilo. So bali, ang ining driver kagina, under pa sa may investigation office pa kagina. So malugado kay ini nakagwa kag wala pa sang so far sang nahambal madari ang bahin sang Kalinog bus line kay ang sa abi kag samaran atong nagakabit sa jeep kag ang duha pa ka mga pasahero gitiya ka jeep nga naigo man sa impact mismo sang pagkabunggo sang ulo sang CBL sa ilang likod man sang jeep ni Bombocham. All right. Kini si Bombohana Mendoza anda sa para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombohana anda sa imong sining follow-up report. So muna sa pamilya sang biktima, sa mga biktima naga-upod kid kami sa inyo sining kalisod way taman ni ginagusto tianon mo kay disgrasya ang natabo. No, hilabi pa sa nagakabit tublay ang biktima man sa isa ka di pambasero sining kasalakyan. Sus makaluluoy man adto banwa. Anyway sa liwat no sa aton sining mga kabombo hilabi pa sa mga drivers no nga nagataris halos sa tagsa sini ka matag adlaw sa mga mayor nga dalanon diri sa bahin sang syudad sa kagap subong man probinsya sang Iloilo. Maghalong gid kita kag siguro mas mayo pagid kag kalabanan nga masakyan aton nga mga di pambasahero sini nga drivers, mga public utility vehicle ang ginamaniho sini nila at tagsa sini nila ka trip ginahimas nila may mga rosarito sila sa tubang nimo ginahimas nila or may mga ara sila dira sang Santos nga ginabutang sa ila sini nga salakyan ginahimas kag naghimo sila sang sign of the cross isa man ina sa mga pamagi agud iya nga nagapangamuyo nga ubayan sila sa ila sining biyahe nga makapadulong kag makalabot sila sa ila sining destinasyon makabalik nga safe and sound sa aton sining mga kabombo. 16 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining launa diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Ang haro sa aton sining mga kabombo mayara sang bag-o karon iyang arsobispo no kag sa kadamuon sang tawo kagapon sining adlaw tiyamakon mo sini Manwa lakat na lang iya padulong sa palasyo no si Archbishop Medifil B. Billones kay kagapon grabe gyud man ang tao dito sa may distrito sang haro mo sa aton sini nga mga kabombote pagpadulong iya kuno sa may palasyo no naglakat-lakat na lang si Archbishop Medifil Bermejo Billones kay tuman kagutok ang mga nagtambong sang Santos nga misa kag subong ba nakasaksi sang
pagtumod kag pagkilala sa bag-ong arsobispo diri iya sa bahin karon sang Haro Cathedral. Momo Jomar sa report, please go ahead. Pagwa sa advisory ang Haro Archdiocesan Social Commission on Social Communication kung saan ogid maumpisa ang formal nga pagpungko karon ni Archbishop Medipil Billones bilang bago sining arsobispo sang Haro matapos ini siyang gin-appoint sang Santo Papa, no, bulos kay Archbishop Jose Rubio Lasso, Bumbuchamp, no. Sunod diri kay Father Angelo Culada, ang direktor sang Haro Archdiocesan Social Commission on Social Communication, nagbalik pa, no, padulong dito sa baybayin sang Cebu si Archbishop Billones, no, agod nga ti base ko may mga talalapuson pa ini siya kay ti didto ini siya nagapangalagad bilang auxiliary bishop antes pa man ining pag-anunsyo karon sang Santo Papa bilang arsobispo diri sa Haro. Sunod diri kay Father Culada pananglitan nga ti may exact date na kung saan ini siya pabalik diri sa may Iloilo. Maset lang sila sang pitsa sini sa patigayonon sini ga seremonya. At the same time ining formal na, no, nga pagpungko ni Archbishop Billones, no, kung Bishop Dodong Bumbuchamp, na. So sunod kay Father Culada bisan isaman ka pari, kung bilang isaman ka pari, no, kay sang nagligad sining mga tinuig. Adto naka of the night pa ni sila dire sa may palasyo dire sa may Haro, no, pero hindi man ginambal nga masami, no, pero base sila sini nga pag of the night ti may mga conversation man, no, kag motugani kahapon sa nagkita ay silang duha, may mga gamay lang inistoryahan ay nagpagmustahan ay kung kamusta diri sa Iloilo kag kung ipanggid man dito sa Cebu abi, no, nga dito nang nagapaglagad ining si Archbishop Billones Bumbuchamp ti suno kay Father Culada agin hambal man sini nga antes pa man nakabalo si kung napabalo si Archbishop Billones na gipabalo sa publiko, may idea na ini na galing tindi yang sini nga mapangunahan pa ang pag-anunsyo sa iyan till nga ti kahapon nga mo ni gintabo gid, no, kadungan siyang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria, no, sa may distrito karon sang Haro, no, mismo si Father Angelo gani kahapon do nakibot man sa sining nasambit sining anunsyo Bumbuchamp bilang ti sa pagkabalo sini ang only nga balo sini amo si Archbishop Billones, na nga ini siya ang magapungko balik bilang mga pungko bilang arsobispo diri sa may distrito sang Haro, na. Pero sa ila sini nga bahin sa mga kaparian na notice nila nga amo gimana, no, kung sa din ikaw nga nagdako kag kung sa din ikaw binag-eskwela halin sa sini nga halin ara ka pa sa seminaryo, so salihi sini do ginabalik ikaw, no, ti amo man do kasubong man sini. Although nga ti taga Kapis, no, taga Kapis gidining si Archbishop Billones ti mayo lang kon dire sa Iloilo pati hindi naman malayo kun ipanggid nga dito gid siya sa Cebu pati malayo to pisar kati bilang ini siya ang nagapungko bilang arsobispo sang Cebu Bumbuchamp, no. In terms man sa pagkilala ni Father Culada suno sa natungdan ti mayogid, no, kay ang isa kuno sa gidabiliban sini ang pagkamalolo at the same time pagkasimple, no, bilang isa karon ka arsobispo Bumbuchamp. Suno kay Father Angelo Culada sa information nga sa nabaton kay kahapon alas 8 sa aga sini nga misa gin pangunahan ini, no, ang presider diri si Archbishop Medipil Billones. Pero may nakakita kuno sa iya antes pa man ang santo sini nga misa alas 8, nagalakat kuno ini siya sa may dalan Bumbuchamp, no, sa may Ilopez bla kay balay gali ni Archbishop ni adra na sunhan, no, kun halikas may Haro Plaza pakadto ka sa may distrito sang Lapas ti kumo nga piyesta kahapon damo sa salakyan may mga traffic rerouting, hindi madali-dali maka penetrate ang salakyan. So ginhimo na lang kuno nga pamagi ginlakat,
no, gilakat na ni Father ko ni Bishop Midipel Billones, sa to sila sining puluyan, hasta sa may distrito sang Haro, agod nga ti makaabot, makatambong, kag panguna sa sining Santos nga misa bumutsam. Iban sining nga tawo, doon nakibot kadi, no? Hambal sa iban, nga nakita kuno nila, nga nagalakas kilidalan, nakabakpak, tapos ulihikit mato nila sa katedral, nga mo na to siya gali ang arsobispo nga gin-anunsyo nga magabulos o kung may pungko karon nga arsobispo diri sa Haro, bubutsam misan ang mga tumulo kuno mo to nga tuman ang ila sila nga kakibot nga nakita lang nila sa kilid kadalan nga nagalakat wa man sila sa ideya kati amo na to gali si Archbishop Midipel Billones bumutsam. Aribla no si Father Angelo Colada sang may interview diri sang Bombo Radio. Of course, no, kay during that time, no, sang siya nangin secretary ni Archbishop. So kami at that time hindi pa kami pare, deacon pa kami, no. Deacon pa kami. Kag madamo nga mga beses nga nag-updanay kami sa mga gatherings, sa mga recollections, even the time nga hindi pa siya obispo, no. Kag of course, no, even nga during the time nga ginordinan sa bilang bishop, may amo man to yadto antong pagsugod man sang akon nga ministry sa social communications. So nakabisan pa nakabulig kita sa yadtong ano man ni hitabo mo sa kabuhi ni Bishop Dodong sa pag-ordain sa iya bilang obispo. So ang inyong conversation bido pero may kamuga istoryahan na kaya malapit mo sa isa of course ang nami lang kay kung maka-text ako ka makatawag nagatagin siya sang tinion no para nga magsabat ka maka-istoryahanay ka makapangamusta no kag kanami malanga daw may utod ka nga pari no nga mga makaintindi makapamati kag makahangop kag actually amo gid man ina no ang personality ni kag of course nila sa akon kundi sa amon mga kaparian na usual nga personality ni Bishop Billones no nga mapakapamati, makaintindi, no, makahatag laygay, and we know na well known gid siya nga maayo maghatag sang homily no nga makatandog no sang tagipusoon sang tagpalamati. Okay. Kagabi nakopdanay ka mo before siya mag-flight pakabalik sa Cebu. Ano mga last minute ng conversation pads? Ati ang istorya na naman kay gipamangkot ko man lang siya kung mapa-interview siya sa media. Tisili niya hindi ko lang anay pag-unahan no kay we have to wait with the Archbishop Lasso. Tiya ako niya I have to ask permission man sa iya kung nati sige ikaw lang anay sabat sa mga pamangkot ti kung nanugod man lang sa akon may idea ka naman kaya pwede mo man masabat no pero kay of course siling niya kung na mabalik ako sa Cebu because he has to settle a lot of things man no sa iya nga mga magimbilin man sa iya nga mga responsibilities, and then of course he will undergo ma-retreat siya no pamalandungan niya siguro ang mga nagkalanabo no kahapon no taga sa sininga kung sa diin no ginapili na siya bilang Archbishop na sa Haro. Magluwas na pagid na istoryahan niyo pa. So far daw mo man lang ina no sa lugar do na maguhan man sa way man. Of course obispo man siya di man siya taga siya mo do pamilyar naman sa do ka ordinaryo man sa iya. Actually may nabasahan diyan ako sa isa ka post nga ay ang kahapon malang ang obispo halin dito sa balay nila kay di nila sa gesta sa may tubangan rapit sang San Jose, Collier de San Jose. Galakat-lakat lang siya nga nakanapsak no. Pakadto sa Haro Cathedral, sili niya ang obispo kay galakat-lakat lang diri sa Haro Cathedral kay ma-traffic halin sa may plaza sang Haro no. Tapos nagsulod sa simbahan nga nalabayan ko sili niya amo naglito ya ang arsobispo no sang Haro no. But singon very simple no nga klasika tao kag klasika pari. Anong nakita mo nga batasan kay Father Billones pads nga do ginabiliban mo gid? At of course ang pagkamalulo no nga attitude niya no ang batasan niya masini ko makapamati makalaygay no hindi ba hindi ka ba mabugat komportable ka ba kung makapag-istorya ka sa iya no because he knows how to listen kag kung makapamati siya gamit niya tagipusoon. Sige. Anyway na batian si Father Angelo Colada
Bubochamp, no? Sa ibalo sa aton sila mga kabombo si Archbishop Bilyones, no? Archbishop Dodong, paginaron 55 anyos, kag may mo na yun siya nga mangin ika-14 na, no? Nga Archbispo sang Haro katapos nga resign na ini si Archbishop Jose Romeo Lasso sa edad sining 76. Solido lapaw na galing ni sa tuig. Kay 75 tani ni ang edad, no? Nga may mo na sila makaritero. Butsa pero siguro man sa pila ka mga sirkumstansya. Amo na nga sa edad sining 76 diri na nga ini siya ang nag-retired kag muni mabulo si Archbishop Bilyones. Bumbucham? Alright. It is si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa, si Archbishop Medifil Bilyones or si Archbishop Dodong Bilyones, taga Panay Kapis gid ni siya, no? Sa aton sini nga mga kabombo nagtuon sa iya sini nga philosophy sa St. Vincent Ferrer Seminary diri sa syudad sang Iloilo, ang theology dito sa May Loyola School of Theology sa Quezon City, kag may ara man ini siya sang master's degree sa theology. Ginordinahan diri sa Archdiocese of Haro sa October 2, 1995, kag nagserbi bilang Archdiocese sa nagkalinain siniya nga kapasidad, no? Lakip na din personal secretary to Archbishop Alberto Piamonte, kag sini nga successor nga si Archbishop Angel Lagdameo. Sang 2011 angkon siya sa doctorate in theology sa Pontifical Gregorian University dito iya sa may Roma, no? Si Archbishop Dodong Bilyones nagserbi bilang rector sa St. Joseph Regional Seminary sa Haro, sang si Pope Francis ang nag-appoint sa iya bilang auxiliary bishop sang Cebu sang tuig 2019. No, ti ginordinahan siya sa iya sining episcopate sang August 27, 2019 diri man sa Haro Cathedral. Kag di na main mention gani ni Father Angelo Colada nga very simple, humble nga sahi sang arsobispo, kay kita nyo ginlakat niya lang from in front sang alma mater ko, no? Dira siya naga-star, ginlakat niya lang kuno halin dito sa San Vicente, dara siguro padulong iya sa may Haro Cathedral, bangod man nga ti traffic kagapon, grabe, no? Bangod sa kapiyastahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Iban sini nga balita kang impormasyon ni naton matatapan diri sa pagpalayag sa Bomboanay sa utoy tugyan naton sa iban sini Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa Black Time Program kaupod sa kay former board member Manny Galiara. Si Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 2 to 8, 2025. Ang Pebrero 7 among first Friday of the month.
Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Pebrero 7, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang binhi band ang saliwat mag-deliver sa isa ka Great Rock Entertainment sa Pebrero 8, Sabado, sa Concert at Plaza, magasugod alas 6 ng gabi. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa February 9, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-insyende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Boy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ang oras sa bilog nga kapuluhan sang Pilipinas sa 1:37 sa hapon. Mayong hapon sa ato sining mga kauturan diri sa Wilog nga Western Visayas, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa 180 ka barangays diri sa syudad sang Iloilo, sa 7 ka mga distrito diri sa syudad sang Iloilo, mga suki naton
sa Kabalayan kag sa tanan nga public market diri sa syudad sang Iloilo. Nagatamyaw kita sa inyo sang maayong hapon sa inyong tanan. Ilibinigid sa taga distrito sang Aro, bauti kapoyged da. Grabe ang pista. Kapon mga kabyanan amuning pinakabantog ang pista sa bilog nga Pilipinas ang distrito sang Aro nga kapistahan. Lunes nga edisyon sa aton sinipalatuntunan, Pebrero 3 sirado. Apit sa pista kahapon nga lang mga kabyanan sa aton naging payag sa distrito sang Aro. Amo na yung pinakabantog nga pista sa bilog nga Pilipinas. Baw gindukugan, dumugan, kantuan sa madamo nga mga bisita, nagikan sa nagakalinlain nga mga lugar. Ilabi na gid mga kabyanan dira sa bahin sang Haro Katedral, mga dibuto, nagasilimba dira, nagalin pa sa nagakalinlain nga lugar. Diri sa Pilipinas mga kabyanan 3 months before May 12 eleksyon. Dali na lang mga kabyanan na ang makalawat-awat kung medyo manugdaw kasi gadali ka nga matapos ang eleksyon kay manti parang matapos na kag hindi na makabawi ang imo sini nga kontra. Pero kung manugpirde kasi daw hindi mo pagdayunon ang eleksyon mga kabyanan. Ti kwartagid tanan sini ang suma total. Kwartagid basta eleksyon, kwartagid mga kabyanan. Sa ato naging payag 3 months before May 12 eleksyon. Ang team uswag mga kabyanan. Ready na. Padayon ang kauswagan nga magadala sang madamo pagid nga mga kauswagan diri sa syudad sang Iloilo. Alitas continue to rise syudad sang Iloilo sa pagpamuno ni incoming Mayor Inday Raisa Triñas mga kabyanan nga ready na ged, hamtong na ged, kag kapabli na ged magdala sang rinda adri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan bilang incoming mayor sa syudad sang Iloilo. Na kahibalo na tanan si Inday Raisa Triñas kung nano ang dapat nga paghimoon diri sa syudad sang Iloilo. Kay manti ginibot siya ng bilog ng barangay na ginunano na siya sa mga pumuloyo kung ano ang dapat nga mabulig sa syudad sang Iloilo. Ready na gayud si Inday Raisa Triñas upod sa kay Vice Mayor Jeffrey Ganson mga kabyanan. Tutom kiniya si Vice Mayor Ganson na law graduate kag eksperyensyado mga kabyanan sa legislative department sang syudad sang Iloilo bilang Vice Mayor, anak kag bata ni former Mayor, former Senator, former Congressman Rodolfo Rodeng Ganson mga kabyanan. Kag of course, di tagid pagkalipatan ang 12 ka mga councilorable sang Temuswag mga kabyanan nga muni ang mga dala sang kauswagan man magasuportar sa mga plano kag kauswagan diri syudad sang Iloilo. Upod sa Inday Raisa Triñas kag Mayor Jeffrey Ganson mga kabyanan. Are mga line up pa of course hindi na malipat ang ato sining mga kauturan sa sining mga line up mga kabyanan kag are liwatonta no. Of course ang aton sini nga mayor kag incoming mayor Inday Raisa Triñas mga kabyanan. Balan nyo naman, anak ni siya ni Mayor Jerry Triñas. Ang Vice Mayor sa ito naging payag, Vice Mayor Jeffrey Ganson mga kabyanan. Ang mga membro sang sangguniang panglungsod. Ngayon itanan mga kabyanan mga alam ged may kapasidad ged, may ikasangkol ged sa sanggunian panglungsod mga kabyanan sa mga deliberasyon ini sila mga kabyanan kabaloged sang ilang sining nga paghimuon hindi lang basta-basta hindi lang alang ang ilang sining mga qualification mga kabyanan. Pwede sang isa sa ila sa 12 nga way ka-graduate high school tanan ni sila mga kabyanan graduado kag may mga schooling pa ni sila sa mga
luwas sa pungson mga kabiyanan, ining iban sa 12 ka mga konsehales dire sa 12 ka mga konsehales mga kabiyanan sa aton sining mga konsehal, ang mga 12 amo Sanday Lindon Akap, no? Lindon Akap kag sumungman Attorney Sedpre Cabaluna, abogado, maalam nga klase isang tao sa konsehal mga kabiyanan, masaligan, mga maalam gini sila tanan-tanan, hindi gid kamo maginulsol sa pagboto sa ilang mga kabiyanan, kay ni sila makasangkol gid, makasarang sa pagpamuno, sa pagdala sang rinda sang syudad sang Iloilo. Ang masunod amo si Nini Dilaliana, apo ni Tio Giling Dilaliana, kag Attorney Romel Doron, veterano man, abogado, kag maalam, makasangkol. Singnan nga wagi isa nga mango ni sila mo, sarama gini mga maalam, Rodolph Jeffrey Ganson mga kabiyanan, Mandre Malabor, kag Attorney Sheila Uled. Abi mo si Attorney Sheila Uled, hindi basta-basta man no? Galagatik man ang tingog sinisosgado ni Attorney Sheila Uled, much more kung dira managid sa sanggunian panglunsod, madamo nagid nga mga idea nga pagkadalon direya sa syudad sang Iloilo nga introduce nga kayuhan para diri sa syudad sang Iloilo. Ari pagid, Attorney Rex Sarabia, isa man ka abogado, mananabang, maalaman, ang nag-privilege speech sa mga hospital, ang hindi nila pagpagawa ng mga pasyente nila, pananglitan nga hindi makabayad, tisiling niya, kung may ara nga muna, kadto lang siya, kay siya ang maabogado, asang mga complainant, mga kabiyanan, kag subong man si Attorney Frances Grace Parcon mga kabiyanan, bata ni Anay Kagawad, Arman Parcon, hindi nyo gawin pagkalimtan ina, no? Kay bata ina ni idolo nyo sa una, makimasa, si Attorney Grace Parcon. Naripagid, maalaman, kag damo na nga introduce nga mga kayuhan rin syudad sing Iloilo, bata ni Mayor Jerry Triñas, si Kagawad Miguel Triñas mga kabiyanan, kag masunod amo si Councilor Jenny Yang, kampiyon man kay ti maalaman, kag forever young, kag masunod amo si Alan Saldivar mga kabiyanan. Amo ni sila ang mga 12 ka mga konsyales mga kabiyanan nga ginaayo man sa inyo ni Mayor Jerry Triñas nga sang naligan nga December nga ti Paskwa nyo na lang sa iya, no? Mo na ginayo niya nga Paskwa nga butuhon ang tanan nga mga konsyal adre syudad sang Iloilo nga sa linya sang Temuswag, ilabi na gid mga kabiyanan sa Vice Mayor, kaya mo ni sila ang mga katimbang ni Inday Reza Triñas adre sa pagpalakat sang rinda sang syudad sang Iloilo para sa kayuhan sang syudad sang Iloilo. So hindi na malipat mga kauturan naton sining mayor, vice mayor, kag 12 ka mga konsihales mga kabiyanan. Hindi nyo pagkalipatan 12-0 ang aton dapat paigid siya may makalusot sa mga kontra mga kabiyanan. Ang oras sa piyak ang bayan 1:47 sa kapunanon. Sa piyak ang bayan dapat hindi lang dapat tadlungon tani, no? Ang ining inatawag nga executive clemency, kailain iya ang gina palabot nga istorya ni Jean Mabilog mga kabiyanan sa lain niya gina istorya inabalabot
ni Jen Babilog nga istorya sa publiko. Ginapagwadya nga istorya nga way nagidya sa sala. Ha? Sala ina mga kabyanan. Ha? Nga interpretasyon ni Jen Babilog. Pamangkot ka na sa mga abogado mo, Jed, ha? Kung ano ang ginatag sa imo nga executive clemency. Ano nang executive clemency? Gipasinsya ka lang siniya? Ha? Gipasinsya ka lang. Wala nagkakahulugan ni kay mo sala, ha? Kung gipasinsya ka lang siniya? Ha? Sa sining executive clemency nga ginatag sa imo sang presidente sang Republika sang Pilipinas mga kabyanan. Ha? Ang klarohon tani. Ano ba lang ginatag nga? Ano ba lang gipangayo mga petisyon? Ha? Gipangayo nga petisyon ng mabilog mga kabyanan sa Malacanang sa presidente for executive clemency. Ha? Executive clemency. Ginapangayo niya nga pasensyahon lang siya sang presidente mga kabyanan. Ha? For executive clemency amo ning petisyon ginapangayo ya. And removal of administrative penalties and disabilities. Amo ni, wala na si iban ginapangayo sa mga kabyanan. Kuhaon ang iya sini administrative penalties and disabilities. Nano bala ang nabutang dire sa dispositive portion mga kabyanan. Ang dispositive portion nagasiling nga wherefore premises considered the instant petition for executive clemency and removal of administrative penalties and disabilities filed by Jed Patrick Babilog is hereby granted. Ang inapangayo mo nga executive clemency nga kaon ang administrative penalties kag disabilities mo amo nanging grad sa imo, sang presidente mga kabyanan, kag sumuman perpetual disqualification from public office, amo nang disability mo, kag ti karon daw ginapalaplag mo pa iya sa istorya, nga way kag di mo iya sala. Ang sala mo iya ara pa, ara pa yang sala mo. Nanong sala mo? Nga gin-dismiss ikaw, gin-convict ikaw, sang sanggunian, sang ombudsman mga kabyanan. Waya makuha ang imo sining sentensya nga gin-dismiss ikaw sang ombudsman. Nanong sentensya sa imo? Dismissal from office, dismissal from the service. Ang remove lang sa imo mga kabyanan ang imo sining administrative penalties kag disqualification to hold public office. Okay? Ano ang ginasiling sang executive clemency pagid, dugang pagid mo niya, the criminal case ara sa resolusyon, the criminal case may still reimpose the same administrative penalties again if it is conviction or if it is a conviction that becomes final and executory. Di ni magalin kay may pinding ikaw nga criminal case mga kabyanan before sa sanggunian sa Sandigan Bayan. May kriminal ikaw dira, pananglitan, makunbi ikaw dira, mabalik na ang imo sini nga penalties mga kabyanan, nga hindi ikaw makapadalaga na, nga hindi ikaw makauyat sa posisyon, nga kung ano mga posisyon sa aton sini nga gobyerno, amo na ang ginatag sa imo ang order sa resolusyon sa office of executive clemency mo. Nating mention mga kabyanan karon tani, Jed. Nating mention or never stated sa clemency mo nga gindula na ang imo sini administrative conviction. Ang administrative conviction mo ara gyapon ang sentensya mo
nga grave misconduct, dishonesty, ara gyapon mga kabyanan. Dali lang bala kay yari sa aton nga linya si Kagawad Plaridel na ba? Kay amo ni siya nag-file sa kaso mga kabyanan. Kontra iya kay Mabilog. Kuna no gid ginalinan sini mga kabyanan, yari sa aton nga linya si Anay Kagawad, former Kagawad Plaridel na ba? Kagawad, good afternoon. Live ka sa Bombo Radio. Hi board, good afternoon sa imo mga suki nga tagpalamate. Now, nagkontakik ta si mo kay ti gusto na itong nabalaan, no? Ano gideng ginhalinan sining kaso nga ni Jen Mabilog? Sugod na no sang ginfilean siya ni Boy Mejorada sang 2014 bungod kay natulupangdan ni Mr. Mejorada nga wala nag-agi sa bidding ang kontrata sa city government kag sang 3L towing company. Kag may suspitsya si Mr. Mejorado at the time nga dami lang ang tagiya sang 3L company. So ginfile na una ni Mr. Mejorada sa Office of the Ombudsman for violation yang wala mag-agi sa procurement process nga husto. Nga wala mabidding, gin-award lang direkta sa private company nga 3L. Gindugangan ko ina nga kaso, ginsumpunan ko na a few months after. Kag this time disclose na ko, expose na ko sa ombudsman pagi sa ako na affidavit complaint nga ang tag-iya sang amo nga private company amo si dismissed Mayor Jed Mabilog. Kag ginsaysay na ko nga ginistorya niya ko. Nga mangita sang dami para sa iya private company agud makwartahan niya ang pagklamping sang mga salakyan, no? Negosyo ang iya nga paminsaron, ang utok yan negosyo negosyoan niya gid ang syudad. So matapos kung ginfile to nag-submit siya board sang iya counter affidavit kitagaan man sa tsansa sang ombudsman nga sabto ng akon akusasyon kag akusasyon ni Mr. Mejorada. So gitagaan sa tsansa, nag-file man sa iya counter affidavit, nag-submit man sa iya position paper, nag-attend man siya sa clarificatory hearing, tapos gitagaan man siya due process. Ugaling nakita gid sa ombudsman ang mabaskog na ebidensya because no less than kita nga malapit sa iya at the time, ginhatagan gid sa dako nga credence no sang kredito sang ombudsman ang aton nga testimony. That is why ginpamatbatan ini siya sang ombudsman sa administrative case nga guilty. No? Guilty gid kag wala duda nga siya nakasala sa pagpanunto sa mga pumuluyo diri sa syudad. So ginpamatbatan siya nga sang dismissal order, gindismiss sa serbisyo kag ginhatagan pa siya sang additional penalty nga perpetual disqualification to hold public office, ginkuha sa iya ang iyang civil kag political rights. So di siya kontento sang order sang ombudsman, nagdalaga ni siya sa Court of Appeals kag challenge ang desisyon sang ombudsman, pero ang sa Court of Appeals wala sala ang ombudsman, husto ang proseso, husto ang findings of guilt. So gina-affirm sa Court of Appeals ang desisyon sa ombudsman. Di pagin siya kontento, sumaka pagin siya sa Korte Suprema kag gi-challenge ang Court of Appeals kag ang ombudsman. Gamba sa Korte Suprema wala diferensya, husto ang proseso, gin-affirm sa Supreme Court ang desisyon sa ombudsman. In other words, that decision naga-dismiss sa iya has become final and executory. Pero after 7 years, unfortunately, all our efforts sa board no na baliwala bangod lang sang political patronage kag influence, natagaan siya kuno sang executive clemency nga nagabalik sang iyang political kag civil rights. Amo lang na political kag civil rights, no? Pero siling abi nga gindula ang administrative nga dismissal waya ara gyapon na hindi bla? Yes, wala sang findings ang Office of the President nga gin-reverse o kung ginligwat o kung ginbag-o ang findings of guilt. For all intents and purposes, guilty gyapon si Mabilog sa paglimbong, pagpunto, paggagamit sang iya poder agod sa katuyuan nga magdigusyo
no, kag kwartahan ang ordinansa nga ginpasar naton. Pero wala nagambal ang Office of the President pagi sa ilang resolution nga hindi siya guilty or wala siya kaubra sa among mga sala. Ang bala lang sang presidente ang ibalik lang sa iya bagod kuno nga napakita niya man kuno quote and quote nga may good governance siya, damo mga awards siya. That's why nga igagaan sa tsansa liwat nga makapangalagad kung magdalagan siya liwat o kung magdaog sa liwat, tagaan sa tsansa. But wala sang declaration that he is innocent, that he is not guilty, he is clean, he is not corrupt. Wala sang amuna nga declaration board para klaro sa tanan. Kaya demer fag ka na nga sa executive clemency, but siya may sala siya. Tantamount to admission sang iya nga guilt nga daan to. Obviously, because you cannot be pardoned, hindi ka mapatawad kung wala sang admission of guilt. Mabudlay man na board nga magkadto ka sa pare kagambalon mo nga patawaron ikaw pero wala magasiling ka nga wala ka sala. O tanan na nagapangumpisal antes patawaron sang Ginoo paagi sa pare kilanlan batudon mo anay nga ikaw nakasala. Oo. Kagaway di sa Pilipinas nga kada kay libenagid kung kada Disyembre maginapagwa sila nagpardon sila. Why sila magambal ang presidente nga way kamot mga sala, no? Gwa ka mo. Kunigin pasensyalag sila nga magagawa sila kay mayo ang record nila. Yes, Diba? even sa criminal case, ginapardon ikaw sa criminal case kung may ara ikaw sa natawag nga good behavior. Oo. May ara ikaw good conduct. Nakita sang Board of Pardons and Parole nga sa sulod prisuhan, nagbag-o na ikaw, nanging use nun ikaw, bulig ikaw sa mga pila ka mga programa sa prisuhan. That's why nga ginarekomendar ka nga pasensyahon na sa mga sala mo kapag hihilwayon ikaw kay nagbag-o na ikaw. Pero wala ginasiling nga wala ka kakomiter sang sala. Now, ginsiling mo nga nangita siya dami, no? Dami bala na may tao nga ginbutang siya baka tuli iya, no? Sino tong dami ya? Ang dami niya ginrekom kay gusto niya bal niya sa akon kilanlan ang kuwaon nga dami kilanlan masaligan. Nga hindi siya pag itso sa uli nga hiya gali, no? Siya magasto tanan, siya ang ma-invest, no? Siya ang mahatag sang kapital basta pangitaan lang sang masaligan. So girecommend kong siya ko kakilala nga para sa akon masaligan. Isa ka babayi nga taga diri man sa syudad nga nagbaton sa offer nga gamiton ang ngalan niya pero tagaan siya sang compensation. No? So amo to siya nga subong ti ara pa di siya gyapon sa syudad. In fact nakita ay pa kami board so naligan niya gabi kay ginapiparar naton ang sa Sandigan Bayan bala. Nga kaso ng kriminal ti ang iya may kaso pa si Mabilog dira natuhoy man the same issue nga kaso nga gin-dismiss siya sa ombudsman kag gin-pardon siya sa presidente pending panaya kag wala tiya labot ang iya nga executive clemency. So anytime soon may ara trial so ang ombudsman nagstorya sa aton nga kung willing kita magtestigo magpungko sa witness stand kontra kay Mabilog to prove his guilt beyond reasonable doubt. Willing ako hambal ko kag hambal nila sa akon basi pwede man mastorya ining dami nga makatestify man siya sa korte kagambalon niyang korte nga tuod nga wala sa dira sang shares, wala sa dira sang investment, wala sa dira kapital inatanan halin kay Jed Patrick Mabilog ining nagapabot-buot subong nagapadyus nun. So amo na ko nga ginapiparar naton subong nga masigurado naton board nga kung nakasalbar sa dira sa presidente bangod sang politika, we will make sure that he will be found guilty kag mapriso gid siya sa huli sa tanan nga ginbuhat kay diri sa syudad board. Now, in short, nga ikaw yang role mo ni nga nag-state witness ikaw. Yes, akong whistleblower, no? Actually, ginoperan ako state witness pag umpisa sang kaso, nag-offer ang ombudsman nga I will stand as state witness. Pero wala ako ginbaton board. Kaya kung mag-state witness ko, I have to plead guilty, no? Batunon ko, nga may sala ako, kag para hindi ako mapriso, matestify ko kontra sa may mas mabugat nga sala.
ay di ko ya gusto nga kuon because wala ako diri sala. The only fault that I have kung may aragid man is because nagpagamit kita kay Mabilog sa pagpangita sang dami. Pero obviously wala ako diri sa shares, wala ako diri sa investment, wala ako partisipasyon sa mga kompanya. Labi kag labaw sa tanan wala ako maging permahan nga dokumento, no? Ang nagperma sa mga dokumento si Mabilog. So ang liability ara sa iya. So mo nang istorya dira. Ang magmuti kung may pati bidding to, grabe na tong dang sala. Ara ginasagsaguan nga buto gina may bidding gid. That is correct. Amo to ang isang kaso naman yan ni Mr. Mirada sa kay Mabilog. Nagperma lang siya, nagpili siya sang kontraktor nga wala mag-undergo sa competitive bidding o kung sa procurement process. Nga dapat since may kwarta nga involved dira kay koleksyon ina sang kwarta sang gobyerno, ang mga violator dira sa illegal parking magabayad sa gobyerno sa kwarta na ina sang pumuluyo. So dapat tanan nga mag-intra sa among mga transaction, it should undergo sang usual nga bidding. Pero ato yagin shortcut board. Siyempre di pag i-shortcut kiti may interest si Mabilog sa mga kompanya. That is why nga wala na siya nag-obserbar sang kasuguan sang 9184 nga procurement process or public bidding. Amo na ko nga ang kasuhan man siya ni Mr. Boy Mihorada. Grabe ni nga sala dapat gi magali dismissa sa serbisyo mamudamihan mo daya. Ikaw pang mayor siyudad sang Iloilo, lakto daw no pang proseso dahil hindi kaya himo sa sang public bidding da nga requirement gina under the law, no? Ako mo mayor ka gamito mo yung poder mo, ano grave misconduct kag ano ning gin-convict siya? Grave misconduct, serious dishonesty kag conduct prejudicial to the interest of public service. I see. So, pending karon ang imong kaso kriminal sa iya, no? Hindi na tayo magtandog da, kay manti, pending sumong, no? Kay basi, bala ko hindi papaparidri sa ito sa Digan Bayan, bla. Pero, sa imo pagbulabanta, mabaskog ebidensya agad kontra sa iya. Well, di kita ka-discuss ang merits, bangod kay masabjudici kita, pero masiling ko lang, ti mabakod bangod ako isa ka whistleblower, I have a personal knowledge of the transaction. Bisan ano nga gubaya ang kredibilidad ko sa korte nga may personal ko nga siya. The fact remains nga kita ang pinaka mataas nga testigo nga maka prove ang iyang guilt, no? Plus kung istorya ko pa ang aton ni ginkuha nga dami nga kiti kulbaan man sa sang kabuhi niya board mo. Kabalo ka ti balaan taman nga daan sang ang history ni Mabilog before, no, sang tiyempo pa nga buhi pa ang mga drug lords dire. So muna nako nakulbaan ang dami to testify kay basi bala sa di takapakot, no, pero na convinced man siya nga he has nothing to worry sa iya security kaya ari man kita nga magbuli sa iya. Pero with our testimony, kung mag-testify ako, mag-testify ang dami, I am sure nga tagaan nila bugat sang aton nga korte board man ni. Laban-laban natin bugtog ilog sa patos ni. Nami pagkutay ni may pila pa ta ka pamangkot sa imo, no? Galing alang naging timpo ta. Antong pagbiyaw ya bala sa pa timpo kumpanya na kampanya pero garin daw lang alang timpo ta kagawad. Okay lang board, we have a lot more time sa future. Damo pa man tiya panahon to discuss on this aton mga tagpalamate. Okay. Salamat gid. Inyo nabutihan mga kabyanan si former kagawad Plaridel Nava. Nga ti amo ni gin himo yang tirador. Siya pa si kagawad Plaridel Nava panangita sang dami. Suno sa iya. Ti ka batas ka man imo sinadjed mayor ka pa siyudad sing Iloilo. Nga torsyon nyo yung kasuguan ang public bidding niya, torsyon nyo ba araw-araw pa man? Sino mapati si imo, sa imo kampanya, sa imo mga grupo, kung mag-amo ni man? Nga convicted kay imo sa administrative, dati sino mapati si imo sini?
kung tawo yung matadong sinining magpati si mo sa kampanya mo subunga ugali ka daw lang alang digid panahon ta diri sa ato sini palatutunan ini ang inyong lagad si former board member Manny Galyar nagasiling madamong salamat sa iyong pagpamati mayadayad gid ngapon kaninyo nga tanan. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kalatuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto,
ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa pertahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kung anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher,
Ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Welcome sa Love Month. I know, galinupad ang mga hearts. The whole month of February. Today is February 3, 2025. Bawbalaan ko gid kung ano ang sudan subong sang kalabanan sang mga tagaharo. Lechon paksiw ay lechon na baboy or lechon na manok nga ginpaksiw. Kag sa mga namyesta, nga ang theme song, ang song ni Sharon Cuneta. Alam nyo na yan. Anyway, so sini nga hapon balik kita diri mga kabombo sa pagdulong sa inyo sa ato naman nga ginakalingawan nga mga kasaysayan. I hope you found time para nga mag-share man sa inyong nga istorya diri, magpungko kag sulat sa inyong nga mga kasaysayan sa kabuhi nga luyag nyo man nga ipasakop diri sa kahapon lamang program. Who knows, basi kamo na ang next naton nga winner, kamo naman ang akon nga makaatubang diri kag makaistorya ko personal. Sige, sa mga istorya ninyo dira, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. You don't have to carry gid ang inyong real name, pwede gid ka pangita sa inyo lang code name para nga hindi man kamo mabuking sang iban kung amo nang inyo nga ginakahangawaan, kung amo nang inyo nga hindi luyag nga matabo, nga mabalaan kung anong imong istorya. But nevertheless, kung feel mo yan okay lang kung mabalaan sa tanan, so what? Di pwede gid, no? Di sige, hulutan ko lang diri ha. For the meantime, mga kabombas, I welcome you all. Gina-welcome ko man ang tanan ginaton nga mga suki, nga mga tagpalamati who are there every day from Monday to Saturday. Salamat gid sa inyong presence and especially salamat sa mga inyong mga istorya nga all out nga gina-share diri sa kahapon lamang program. Again, this is Tita Regine. I'd like to welcome you all with a song from Jose L.G. Fuentes. Welcome sa KLP. Ari nga ito ng bahanon, Panumpa. Good afternoon. Walay supod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nag-ambak-ambak sa kalipay kutok sa langit.
Sa atubangan mo, gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahampuran, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko, ikaw gakurag yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanon ta ang atong mga saa, bukos kiring kug mangway sama. Sakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkod, kay kita usa na. Kay kita usa na. Paano pa, Jose LG Fuentes? Ikaw ug ako, okay ra gyud. 25 minutes after 2 o'clock. Welcome again. This is Tita Regine and ari na ato yung first story from isa sa mga suki-suki gid kag mapisan nga magpadala sang istorya diri sa KLP from NBA sa iyang episode War Then Peace. Dearest Tita Regine. A blessed afternoon to all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita Regine, and my fellow KLP lovers and listeners. Usually, a month before our town fiesta, may mga liga sa barangay, preparing their sports team para sa sports competition sa Banwa. Nag-schedule na ang duha ka basketball teams sa amon barangay for the selection of good players, kag amuman ang football team. Gin-organize sila sang sports managers sang temprano pa para may malawig pa nga panahon sa pag-practice. Durusan da nga may potential sa hampang. Kada Saturday and Sunday afternoon, ang schedule from 4:30 to 7:30, ang sa basketball kag ang sa football, amo nang sa basketball, kag ang sa football naman kada aga from 5:30 to 8:30. Di masadya nga kada isa nagatinguha gid nga mapilian. Sa sige na lahampang for 2 Saturdays and Sundays, nagselect na ang coach sang mayad maghampang para hanason sa sulod sang last 2 Saturdays and Sundays, both in basketball and football. Tuya nagsugod ang hindi pagintindihanay sa mga players nga ginpang-eliminate kay waay kuno fairness ang selection. Ang daging kainitan ang mga players nga na-select. Ginakantsawanan da kung mag-practice. Duro komentar, kag pabati-bati, nga makairitar. Ginsaway sanda sang coach, pero way gapramati. Ginpauntat anay ang hampang, kag ginlecturan sanda.
Hasta ang napili nga duha ka players ginbantayan sang tatlo nga waay mapili kag sa putihon tuya dapit sa comfort room sang ilang pagpangihi oy hala. Nakibot ang coach kag referee kung ano ang nagkaguliyang samtang nga naga-coffee sanda. Ay galit timo, nagrenambula na iron sanda sa basketball court. Maskin ginpangpituhan, way ba maguruntat? Ginpandakop man gani sanda pay tama magkaabtik magdinalagan. Sunod adlaw, ang nanggamo nga waay mapilian nga players, ginsumbong sila sa barangay kapitan. Kag ginpasugat sa mga tanod, kag gintipon sa barangay hall para maimbestigar. Pero ang tatlo nga nangamot gid sang inaway, way sa ilabalay, nalagyo sa ibalang nga lugar. Ang naka-report lang ang ginimbestigar kag ginpapirma nga hindi ron magliwat. Samtang ang tatlo ginpapangita sa kapulisan. 5 pa kaadlaw nga pinangita ay kag kaisa makita. Nagatago-tago sa kaumhan, gindarasanda sa barangay captain, ginimbestigar sa barangay hall, kag ginpapirma nga hindi ron magliwat pa maayo or hindi ron magliwat pa. Maayo nga nagkooperar sanda, so nahusay ang gamo kag paghampang sang basketball team sang barangay pagtiesta sa banwa. Nagbalik ang pag-inamiguhay nanda. Nag-cheer sila kag swerte, nagdaog ang team sang barangay kag nagkinalipay man sanda. Ha ha ha. Pamahaw dayon kita sa victory. Tita Regine, ari pa ang isa. Sang college na kami, tungod magasto kag risky man ang magpuli-puli, nangita kami sang boarding house. Kanami, walking distance lang, marapit lang sa eskwelahan. Puros lang kami babae. Si Manang Tinay, amon nga landlady, istrikta. May curfew hour siya. Kinahanglan at 8 o'clock sa gabi, ang tanan nga boarders ara na sa boarding house. Nagasaka ron dia sa second floor kag mag-inspection. Kag kun waay ka pa, pag-abot mo, ginapatawag na ikaw kag usisaon. Sa 3 ka beses nga imo liwaton, ginawarningan na ikaw nga pahalinon. Si D, isa namon ka upod, tama ka dungol, waay nagapati. Makatatlo na siya nakasala. Tagalas 9 ron ga upauli. Gali, nagadita na sanda kanugyo na after her class at 6 p.m. Ginahulat na sa guardhouse quarter or sa guardhouse quarter of 6. Tigin ang balansi din ni Manang mangita lain nga boarding house. Siyempre pagkatapos bulan nga masaylo na siya sa iba nga boarding house, ginsukot ni Manang sang iya nga renta kag nagbayad man. Ginsugat sang iya nobyo para mabuligan sang iya karga. Karon, sa sobrang nga dali-dali ni M, amon man nga co-boarder, iya nabungguan ang amo nga lalaki. Nakibot, natingala siya kag namangkot. Ay, insadya ikaw, mano ikaw? Way nagaalaw si Manang, magbaton kami sa bisita. Di ba lagi ng balan ko ron ikaw kadi Hindi ako pagpaakigi kay Manang, ha? Panaw ron. Samtang waay pa ikaw makita ni Manang, panaw ron gani. Ay, nakibot ang lalaki kag nagsabat. Hala, ikaw? Ikaw, Jaem? Diya ka magali nagaboard? Patay kang bata ka. Buligan ko lang si D. Magkarga sa mga butang niya, Gali, ha? Umandam ka lang, boss, may imo ka gid, hambal ni M. While kami nga nakabati, nagkinuhitay, kag naghinutikay. Man-ani V, insa do nanelo si M? Ano may relasyon sila sa nobyo ni D? Sabat ko, ay ilam may takon kamaan. Basta, dudagid ko, dugang ni V. Ang sabat ko, man kadiya ang labo ta? Babae, ransanda. Abi mo tita, kaisugay
Sukmaan na gidman si lalaki sa iya nga boarding house pagkaaga. Though hapit sanda mag-iskandalo tuya, tigna payo-payuhan lang ni lalaki, kaguluuluhan, dayon ginhagad ni lalaki si M sa park, nga tuya sanda mag-istorya, para mapautwas gid ni M itmayad ang hibubunot na. Nagahibi si M nga nagapasikto kay lalaki, kung ano gid ang relasyon na kay D. Nag-deny si lalaki. Hambal na, pakaisa na si D nga ginbuligan na lang karga sang iya mga butang. Hindi magpati si M. Hindi gid kinakita na gid personal sa ways kag actions ni lalaki nga uyab gid sila. So maskin anhon pa ni lalaki kapaathag, waay gid si M magpamati. Nag-absent sanda, way anay mag-eskwela. Dayon, namahaw sa restaurant, rapit sa sinihan. Ginhagad ni lalaki nga mag-relax for a while, kay kanami isang show para maumpaw lang si M. May guts gid si lalaki maghampang sang duha ka babae. Ilam, insa nagsunod man si M, nga akig kagasakit pa ang buot. Ahay, Tita Regine, pagka dili masabot, my dear KLP lovers and my fellow active listeners, let us just read between the lines. Kamuna ang maantigo paghangup ka dia. So abi ni lalaki, okay na sila. Why na problema? Why tana kay balo, nga nagdumot pa si M kay D. Tuya ni M si D ginbantayan sa eskwelahan, ginhagad na mamahaw sa kantin, kag sukmaan. Way lipod-lipod si D, iya gintugan ang kamatuuran nga sila na ni lalaki. Ay abaw, Tita Regine, daw malipong si M. Mayad gani, tapos na sila ka snacks, kagin painom na sang lukewarm water. Ginhulat na anay nga maumpawan, kag iya gindulong sa boarding house para makapahuway. Patay luya gid abi si M kay lalaki, kag ginsugid naman kay D nga first love na abi si lalaki. Hindi patana si M kamaan magdara sa niya kaugalingon sa bagay nga amo dia. Relax tana si D hambal na kay M, kung mag-away man lang kita tungod kay lalaki, ay makaruya sa aton mga amiga kag mga paryente. Anda kita imarites kakadlawan. Insa M, si lalaki lang ang ato nakita sa eskwelahan. Kaduro dayan, mga gwapo, kag mga maaram. Kung amo di ana gusto, gusto na malipay, magkadlaw, maghampang sa aton nga duha nga mag-amiga, mag-away parte sa iya, ay sus hindi ron mag-consumption M. We will take a revenge. May panahon pa. Kabata pa sa aton. 3 mo lang katuig na gurangan ko sa imo. Gani kon mahimo, iit sa puwera siya. Biyai siya, kay biyaan ko man siya. Tanawon ta, kung anong batyagon na sa ginhimo na sa aton. Hindi naton pagubon ang aton relasyon. Hindi ta ikambyo ang pag-amigahay naton. There, he will realize sooner or later to change himself to a better person. Nagdugang pagigani ang ka-close kag ang pag-amigahay ni D kag ni M nga ginapakita kay lalaki kag waay ron nanda nga duha ginabugno. Kung magparapit si lalaki kananda, ginasnab nanda kag biyaan kay amuran ang nagakabagay kana nga klase ka tao. Tita Regine, thank you for reading once again my episode. May our Father in Heaven pour His blessings on you and your entire household. More power sa imong program, and God bless everyone. Sincerely yours, Inbi, sang Iloilo Province. Wala mo na ginatawag ng women power. Ipaglaban natin. Magkaisa tayo. Sinugid siya, no?
Abi niya matunto kamo nga duha, kamo pa ya, nami man sang disposition ni D. Ay nga mag-away tayo sa isa lang kalalaki, nga asya lang haw. Ang gwapo dyan sa campus, damo, panamas namin isa iya, tapos i-allow ta siya, nga hampangan niya lang kita. No way, hindi pwede. So kita ya ang maghugpong, kita ya ang mag-unite. Para, nga ti, makamarasmas siya sa tanan nga mga sala ang ginapanghimo. Niya, ano yung matsyagi sa aton, no? Ay kita gaisip, ay kita gagamit sa aton nga utak, hindi pwede. At mayo man, no? Because of that, sila yang nag-close nga duha, sila nga ang nangin mag-best friends because nga they saw nga do hindi man gid dia worth siguro nga awayan ang ina nga lalaki para ano. Kay hindi man nami no nga tuhugon kamo yang nga duha nga ti friends man kamo tapos amo na ang gusto niya nga matabo. No way gid, hindi pwede. Sige please no, sila yung nga duwa nangin mag-ayuhay pagid and kabalo sila what is the best thing to do. And I guess kit man no, he's not worth it para nga awayan. 40 minutes after 2 o'clock, thank you very much it's sa Imo Indies ang Iloilo Province for another beautiful story shared diri sa KLP. Magapanubalik ang kahapon lamang program kaupo si Tita Regine pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 2 to 8, 2025. Ang Pebrero 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang first Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Pebrero 7. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang binhi band ang saliwat mag-deliver sa isa ka great rock entertainment sa Pebrero 8, Sabado, sa concert at plaza. Magasugod alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 9, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-insyende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025.
Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog. 44 minutes after 2 o'clock. Hello, ara pa kamuda, ari pa ko diha kag my next story kita from student mom of Lambunaw. Hello and hi to everybody. Sa imo Tita Regine and to the Bombo staff and to each and every one of your listeners. KLP is a radio program that will stay close to my heart as long as I live. Naging part na sang everyday life ko ang KLP, providing me entertainment for the stories you read, Tita Regine. Always shows the great love that the Lord had for all of us. Ang tanan ng mga stories ang ginabasa mo. It also reveals to us God's promises from which to draw wisdom, courage, and strength. Especially ang mga letters ni NB, which you always read in your program. Ganit man, bago lang nagbasa naman kita, no? Another episode from her. So how stories always reveal that our God is a God of fresh starts and new beginnings, and that He is the one true constant in a world of change and uncertainties. He satisfies, He restores, He renews. As I read my Bible during my period of sadness and instability, I can always find and draw assurance from its pages. Sa mga inadlaw nga hindi ako sigurado, I am uncertain. I can always anchor my life in the solid bedrock of my Bible. Through it, I can always find the answers to my life's troubling questions. Because maybe sa nga ato na nga edad,
I became doubtful of God's assurance that I am His child, safe and sound in His loving arms. Gani sa kay NB, thank you for sending stories that always reminds us of God's greatness. So Tita Regine, 2 Sundays na akong wala ka-attend sang amon panimbahon. Grabe ang lingin sang ulo ko. Kag daw matupa ako kung magtindog o maglakad. Miss ko na ang akon nga mga ka-church members. Subong do nag-ayo-ayo na pamatsyag ko. So kabay pa nga maka-church na ako this coming Sunday. Wala na ako self-confidence, maglakad-lakad sa guwabalay. Hadlok ako, makadanlog, kag makadusmo. I feel scary and vulnerable. I feared ang mga enthusiastic friends ko who might give me a bear hug or somebody who might bump me accidentally. Kulbaan ako. This loss of self-confidence makes me forget that as members of God's family, we have a responsibility to help each other grow in faith. We are told to encourage one another to build each other up. 1 Thessalonians 5 verse 11. And to be patient, bearing with one another in love. My seatmate in church, si Tita, always comforts me when I tell her I am suffering from vertigo. Telling other believers of our sufferings and struggles in life may make us discover others have mutual struggles. Palarehos lang gali kita, no? Battling sickness. Through this, we learn how to live obediently, and we can share the wonders of God's gift of grace in our lives. Sama sa me, my fear of being hurt keeps me from being honest with my struggles. But remembering our Lord loves and always protects us from harm, nagabulig ini sa akon nga mangin patient and also be caring with other people. Tita Regine, nadumduman ko na sang nag-teach pa ako, pero naman ako nagabatsyag sang akon nga vertigo. Pagsulod pa lang sang akon mga students, man-ana nila kung may ginabatsyag ako. Masaling dayo ng iban, di ka mo magkahod, may vertigo na naman siguro si ma'am. Dahil mamangkot ang isa sa akon, ma'am, pangayuan ko ikaw bulong sa klinik. Dayon lakat sini. Kung ko ka lang ma'am, kag magpahuway, mag-grouping na lang kami kag tapuso ng amon research. Suggest naman sing isa ko pa nga student. Thesis writing ang ila subject sa akon. Kaayos ang akon mga students. Very caring kag thoughtful sanda sa akon. Grupo sila sa BSIE 3, ang akon advisory section. Very memorable ang tuig nga ini. Kaya ako ang gin-assign nga advisor sa mga juniors kag in charge ng ila junior and senior prom. Sa bulig nan datanan, nangin very successful ang prom kag nangin memorable ini sa tanan nga juniors and seniors sadto. Sila man ang nag-decorate sang stage kag nag-prepare sang social hall. Kanan mi isang amon program kag masadya ang binayle hasta mag-aga. Duro man ang pagkaon. Dinner kag snacks ang gin-prepare ko as advisor. Satisfied ang tanan, pati mga school officials kag teachers. Thank God, I remember to use tact and diplomacy in leading my students. Everything we did may approval sa amon nga grupo, and that in all our relationship, we always confine it with prayers for God to give us grace and wisdom to be wise leaders, followers, and friends. Tita Regine, the years I spent as an educator, isa ini sa mga most productive and fruitful years of my life. Subong, miss ko ang mga students ko and the happy memories we spent together sa college. Although I know most of them are also teachers in the different primary and secondary schools, I am still very eager to get in touch with them.
Many years ago, nabatian ko isa sa mga former advisories in college, si Larry Jude Sancho, working as newscaster in Bombo Radio. Yes, correct. But later I wonder why I didn't hear anymore his voice. He is one of my most bright and responsible students in class. So I wish I'll know what happened to him, Tita Regine. So I have to close this letter now. Regards to all. I'll end this letter with a simple prayer. Thank you, Jesus, for all that you are. Show me more of yourself and read the Bible and pray. Help me to pursue you with all my heart and mind, and help us live each day in the power of your Spirit. Amen. So God bless to all. Bye-bye. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. So that's very normal. Gid man siguro nga feeling, no? Like sa mga teachers, sa kasagsagan sa ilang nga pagpanudlo, how they wish. And looking forward for that time, ati, kung makapahuway na sila, kung mag-retire sila, malagaw-lagaw na lang sila, pahuway-huway na lang, no? And then, kung ara na, retired ka na, ang matabo gali is that, mamiss mo gid, no? Ang tanan-tanan, ang mga previous activities mo, ang iban gani, nagakalipat, retired na gali sila, why na sila nagakadto sa school. Ang iba niya, may mga days kuno yang nagabugtaw, aga pa, maghimo sa ila kaugalingon, kati may klase kuno sila. Kung naanaran mo na tuod, no, ang inaabuluhaton for many, many, many years. Do hindi makuha sa imong sistema. And there are days nga malipat ka nga, ay, retired na ko gali. Anong ginadali ko nga maghimos? Wala sang rason. And then, no, sa imo nga pag-retire, because you have so much time just to rest, ang iban galagaw-lagaw, ang iban relax na lang, no? And in those moments nga, you are just by yourself, wow, madumduman mo. Ang tanan-tanan nga mga kasadya, ang tanan-tanan nga mga times, nga nag-enjoy ka gid sa imo nga pagiging teacher. And remember, ang imo nga mga estudyante, especially those nga nag-stand out, wala ko no ka reasons nga ma-remember ka sa imo nga mga teachers. Kung tama ka gid ka outstanding, or tama ka kaulibaron. Those are the reasons nga hindi ka ginila malipatan ang imo nga name and ang imo nga mga gidpanghimo sang una. Well, anyway, sige lang gaabot din man na siguro sa aton nga kabuhi, but I know that with you being with the Lord, kadamo, no, sa mga butang, imo nga maisip, kag in your moments of solitude, you can just commune with the Lord. Kag dira, no, nga mas mabatyagan mo ang iya presensya, mas mabatyagan mo ang iya nga pagpalangga gid sa imo. So, sige lang enjoy the moments. May mga times nga medyo sad, may mga times nga very happy kita, but nonetheless, no, all these things aton gid nga i-treasure sa aton nga heart. Thank you so much, gid, sa imo gin-share sa amon sa sining nga hapon. Student Mom of Lambunaw. Magpapanabalik yan kay LP with Tita Regine pagkatapos ang pinakamang importante ng mga pahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani Bombo sa inyo mga istorya dira. Pwede gid nga mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down and then send it sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa kay Fighting Libras ang Taguig, reach out ako sa imo, ha? Mag-communicate ako sa imo. It's good. Nga may email ad, ikaw diri, kitigin email mo ang imo nga story. Sige, i-arrange nato ang pag-interview ko sa imo this coming Saturday. So mga kabombo, balikay naman kita buwas. For the meantime, bantay sa mga paborito ninyo, ang mga dramas. Pagkatapos ng kahapon lamang programs, ito yung Ermitanya, and after that, ang Provincial Jail. Kag pagkatapos ng Provincial Jail, ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow. Sa gihapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.